Island, shifting to pre-packaged meat only. The press reports the move is due to ongoing difficulty finding qualified staff. A similar model has already been rolled out in the North Island. Workers' First Union Secretary Rudd Hughes says butchers are already leaving to get ahead of potential job cuts. And of course, they can't attract anyone new, because why would you go to a job where the possibility is you're going to be restructured out of the job? That's the real problem. And Wellington's waterfront is transforming into a sea of bright lights, flashing lasers and heavy bass tonight, with 20,000 people expected at the Ultra Festival, one of the world's most iconic electronic dance music events. And that's news. To sport and get the ball out wide. That's the message for the Highlanders from one of their All Blacks greats. Ben Smith, now a Highlanders assistant coach, wants to exploit any width on offer against the ACT Brumbies and their Super Rugby Pacific clash tonight in Dunedin. Our wingers, the more that they can influence the game, the more they can touch the ball, the more that they can be involved in games of rugby, the better chance our team has of winning games of rugby. Kick-off is coming a day earlier for the Football Ferns World Cup qualifying semi-final against Fiji in Hamilton. It'll now kick off at 4 p.m. tomorrow at Waikato Stadium due to the threat of Cyclone Baianu. And Supercars has accelerated its Taupo schedule due to the cyclone, with tomorrow's 2 races brought forward by half an hour. Sunday's race has been rescheduled for 9:45 a.m. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Dala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Yeah.
Ole mai lava lena ole au talavo Ai mai lava la to e mana o ile show Saulo ala ia le matu ai so Siva siva ile manaya Allo io fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le matarina Io tanno no mea uale ole lea Auele au laiti So mai ile tuisi Milo lo tino masi ove pe sisi Alu lalo e alu iluga e alu ilalo pe se matavili Feliu liu ai solo pe se alu ole maligi Siva mai ile manaya Alo io fai va o mali e mai le musica Si io tino e va vai e se le matarina Io torno non me ha uale ole lea Se lo fomi pe si vale wosi e la ala afa sipa solo pe e fai ma oli si ma o paga e fa a fesa gari fogi oia ole au kuoli wa pe oni te moni se mai loa ila usiva samoa Oli fa atau salamaya me sau noa Ila utaga ono me alo se fai malawito Lau mata ua toa Siva mai ile manaya Alo io fai va o mali e mai le musica Si io tino e va vai e se le mataina Io tango no mea uale ole lea Talofa lava, I'm Wera Nulitia, husband, dad, brother, and personal trainer. Every 90 minutes, heart disease takes one of us. When it does, the effects are felt far and wide. That's why I want to help our Pacifica mothers and fathers become the healthiest version of themselves, not just for them, but for their families. By making small changes, we can all keep our hearts strong for those that need us. Stand strong for your friends, family, and community. Check your heart strength at heartfoundation.org.nz/standstrong. Ole Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga business. Maisi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, I tausanga uma. Ole au wala lea e mawhai ai ona toi maua tupe, e te tau ona toi fo I mai a te oi. E fsoswani fo Ile Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toi fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi fa. Olua fafi tuiva lima tasi fa. Afia maua so sad. Omega ka. Diana knowing more. Omega ka. Sabaleta umofie. Omega ka. Fili mailo ile Omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni oiva lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo.
minute o folofantu mafata lofantu le nei vanga la fiafia mai so le tautua fa wo pe le radio Samoa se furima eva tolu amomo le tanto proclame ia o le nei fo ia so farile taulungo fe amngalwenga pe na fe ngai mai tanto tinu mai lava fo i ile asonga fua ia se ia pa ia mai le nga tono le nei va yaso ia fa tasi fu mai fa ngol le nei va yaso ua tātou au lia mai ile anga le leio le atua ia mo va venga na le atua mo oi ma ua mafai e na tātou au lia mai le nei aso le fia male manuia ia malole ala usu fe am ngalwenga malole tawa tai malo fo ile fa malolosi i fe am ngalwenga peone ye tātou ile nei aso vi ia ile lo fa manga le leio le atua ia ua fa matafi ma fa ma e fe am ngalwenga peona ngapa tie matatou ile nei va yaso ia ole fa tai fo i ia mo oele na sa usu te ngalue ia o te nia te nu ole ngalue la o le usu ile tai ao yo mea ia pekelo e usu o ile ao e usu o le po o te wonu ngaila na o fe am ngalwenga pe ona ye tātou le nei va yaso ia mo fo i sina va yaso fa unga va yaso te malo lo le iai ia ma fa ye au malo longa fa polo fesa e hoi ia taula ma fo ini te wai na ia fufuanga ia le mai tau watu tano le tau mo tātou fa unga le va yaso ele le tano le tau mo tātou le fa mai le tano le va ai tau la pata ia tātou le timonga ia ma le malo losio savili ia i so se vaenga lava au kilani ma nisio nuu tutua ia si tātou fa tali o wai ese lava fo ile tau mai le official va ai tau e se fe anga luenga mamana le atua ia a o kwa kaya o le manga ia le la ia o le alofana o le atua e fai pia mo tātou walanga o le ngaruenga fo ile la au va ai tau ia latou ua tu ia le atua ia le to mai fa pito e latou te va ai le aso e timu ma le aso e la o le aso e maruru o le aso e vivela ia o le taimi fo e fa pena ona va ai le feku o le tamau le langi ma le taimi le ngi feku ia matulanga fa pena ai a ho atua tai au a mai le tua se tau matango fie mo tātou ia o le tulanga na ngaluenga mamana ia ale tātou fa ola pi o nei ai le was fruiva minute o te ale tu lai ono mal te tu radio Samoa fuli me vitoro amo o folo fam fa tano fol tātou proclame ia mo le pa ia mal mamano telo le tātou te no fa mau mo le tātou tu le nia fiafi ia mai se foi la tu lo fa fia ngai mal le tulanga pi o nei ai ia le tausia ona ia tātou tamama ni ia tātou tu a matutua malo le fai o faiva malo fo le ngā lulue ia o tūlanga lava le nā ia tātou ioi o le tātou fo le nā whamorianga mai le atua ia pe a whapena ona le lei o le tātou tausi ona ia tātou tamama na ia tātou tina matutua ia pi ona ia le ni fo ia fiafi panga solo la tātou musika su fifiroi mo le manava ngaluenga 9 minute se le tātou proclame ia e va ia tulungo le tātou awala po o mai lungo le awala nei vanga le fiafi male mana vai o fe am ngaluenga ale tātou atenu i le nei fo vanga le fiafi ia o fo le na o fe ngai markuka io he malo le kuka malo fo ile fa malo lo si pulia o pela la kuka manga yo ngi ia fiafi o le ia se pulia ki ai fa ia fika o fa ngora va ia so da so froile lo ia tātou ia e fa ia fika por ala kuka manga ia ngala mingo ia e popo ai fo ile fiafi le aso faraile ia latou ia ma le tau radio Samoa suli mai vatolu amo ai lunga le wala fai le mula usa i o manava ngaluenga le se meke ka kopi ai fui le fat la e ko mai mami ma ma le fa na u le fat o le me o le fai ai ia e se ka ko ku le fiafi fe ka wi aro ku le fate ia ma le vela lo ka ngudo lo ma ku le fai lo subtas minuto o challenge laiono
Nai whawhiwhianga nā mō tātou le nei whawanga la whiawhi male tautua le Radio Samoa se furulima i watolu amo. Ia, le wa se e male tātou porkalame se tātou wasia lungo le awala po a mai ia le whainga malanga le tātou tunu. Ia, ua tu taulai the au ngaluenga peo ne iei tātou le nei whawanga le a whiawhi. Tātou whanga solo mai le anga mai le ai le taulanga le siti le vai atu ia. Olo solonga le lei au whaisi poloka mō tātou le nei vaenga le a whiawhi le anga i atu le le siti. Ia po lo wanga i mei sifo ia tātou po le tu le west ia mo le anga ia tu nai le fai tu le nai Henderson ia ma te atu ia manisi na pe pitonu ia pe fa pe na te anga ia tu le fai tu le na ile malanga mele malaiva le mo tātou i mangele fai si poloka lo wanga i mai lunga la wala ia o le si vanga le te vai ia tu fai si mu le tātou moli ia o sawa na ia matou i manukau le ngata fo le alu manrua ia male tulanga pe ona ile wa nga ia tutaka nini papakura nisi no vaenga pe ona langu mumbu fa solo ato mai le tanto bori le nei afia filono winga fa ilo mai ta wa tia te oi o lo opisi vaenga le na pe ona ia tanto South and Motorways lo te vai atu fa fosi po local vaenga na ole off ramle ala ku nga me Wellington fa nga solo to inaiti ai le ngata fo le Penrose ma fa nga solo to rewa le o rewa le fa mai o inale si vaenga o le fa si po loka le table nei i lo nga ia tu ile siwa pa ko tasi le na vaenga ia pe ona fa i lo mai i la toro fa pena ia ona mai mata tu ina lungo le tanto traffic le nei vanga le fa si po loka mo tato ile a fiafi lava le nei anga ia tu o tauhu le ngata foi le o tarafa nga solo tu nai me Wellington poloka foi vanga le na alo solo nga le lei a tanto feo inga ile nei vanga le fiafi ai etele io so atu tu tono le tanto tano ia a fe foi vanga le te le fai mai offer tu na ia faisi Mayoro le fai mai faisi ia poloka foi le anga ia tu na hiu sporo le ngata foi le ratu ngai te iwangi ia whanga solo tui lunga New Lynn ma Kelston
tasi le na vaenga le whailo mai e poloka o le nei vaenga le fiafi. Ia maso se mangala pe o ne iei tātou le whailo mai ia e whaisi poloka. Ia e whaisi poloka le nei e fiafi mai tau atu. Ia ua whapena o na manawa le tele o whi amunga luenga le tātou. Tinu ia mau tātou a ngai whatasi whale. Ia ma tulanga pe o ne iei la tu nisio fufuanga. Ia tātia pe o au tafa. Whai le mūlo sa. Aua foi ia e te soona vave lungo la wala ia ava ai mo molo sango le mo me pito sili le na ona ave ia ile fa moa ia o se reporting na mo tato lungo le tato wala ne vanga la fiafi va ile sawa fa tapula ina va ile moli va ile kolosi ia le ngata foi le fe roi ma bela la sene au te tango le ava malosi pe fa pe onete ave le ta vale ava pe foi nete ava le tango le ava malosi malo lo le fa ia ole fautuanga na mo tātou ma le tātou reporti ole awala ole nei fo ia fiafi. Ole si ufofonga uangi malu mai e tena Uango tolo na la ua mapu ile na luenga Ua fulelea osiana tautua ua vela Ole au anae Ole tangalo safune Sasua ingaue Ua timua vea ua opo se afaleu Mafalelo ua langi valea Ua sola le tama ua malu ile va
Josephina lo ulo toe wana na tai le fia ba ai o folina Josephina lo ulo toe wana na tai le fia ba ai o folina Josephina lo ulo toe wana na tai le fia ba ai o folina Josephina lo ulo toe wana na tai le fia ba ai o folina lo ulo toe wana na tai le fia ba ai o folina Elena ole si fonga matango fiere na so ya pesa ili maleota manisi na fatunga mota taule nei forvanga la fiafili tamaita ya Josephine Atalo fatulunga le tato YouTube channel ya sina leo sio fu manuia sina leo fa tele fantasy mai silao fituono luono maro so fu manuia uso fa tele fantasy mai lunga le tato YouTube channel ya lengata fole fatalo fatu se uso le va polo pauli yoelu unga po lunga le tato Facebook page malo brother malo fa malo si fa ngwenga pe one ile ne ya so faile fa wina tan yelu malo le so fu manuia lengata foile la au pepe pidioane so fu manuia toina mai otara
leo lua ya li Luisa fui mono ayu se fu mono wia lua ya li fa tel fa tasimai Cecilia twinga mala malo ringa ruwe nga melingi ya so fia mga ruwe nga fa mo nga sa ko de le nga ruwe nga fa mo fo nga sa sauto waso ile nei fo ya so faraile le Ceci save we war ko filemu aso faraile o le fia on tato ka ko musika molbana bangolwa Elena o musika mo le mana vanga luenga le ngata foi leo niso ila tu o live ngai male kuko le nei ya fiafi ya pe ole tanto por kalame pe ona o foi atu le temi o so le pula o ila kuka io o lo foka ko wa so fro ile o so nai e te sa o lo toi pe fa pe tele usule so ata o no winga pule o ila kuka fa ile nei foi vanga le fiafi se fono valo minuto tal fitu le to fa salowina tanto tala mai samo.
Olena, hafi fianga le nei afia fiolona so Friday. Ole urupo ole urupo. Ino tula mari tato taimi leo was full tolu minute on Natale ole tula fitu. Leo lua eli Luisa fui mono ayu oi fa fika ilava. Ole fa solo maya anti. Aya, fa solo maya anti. Hatala vatu tina ngawang. So fu manuia ya wa tau mai ole wa kako wo aku ile iku pa urupo. Malor ngalu tina de yanso le ngata fo de fatalo fantu le tato por kalame. Ya Rachel Sifa fitu o iva o mano so fu manuia Rachel. Ilungo le tato YouTube channel le foi mafuta mai. Ya balitato por kalame pe on ile neva ngala fiafi manuia foi le fai ungo le neva yanso Rachel Sifa fa tel fantasy mai. Ya le ngata foi le fatalo fatu ya peta cho tui pele hake. Fesa saya I fa valu fitu fa. Ilungo le tato YouTube channel ma lo la versi fu manuia fa tel fantasy mai. Ya malitato musical mana vangalwengo le ia fia fior mingoi. Oi. Kasi al me mingoi ka ko ko le mukuka. Awase. Selamu le fia. Ya ma fai tete. Ukiki para simesti munga motato. Lo pa bebe Suriti sumare pe se poi. Ha Selauta Fima tu ero pizza E su e so pa malela Soria eterno para la talute awe Tanti tanti awe Ola torea Dawina pape le pele Minoi ye Minoi ye Minoi yane Minoi la pele Ole mululale, elamole mole, elamula bua peyo se vole, amane ailo, amale kukombe, ale se le mole, la talupe awe, tani awe, la torea, dawina pape la pele, minoi ye, minoi ye, minoi yane. Minoi maya la pele Cha-cha Siva uanayo Lo pa pepe ualoyo Suichi sumare pensa poi La talupe awe Tani awe Olo torea Dawina pape le pele Minoi ye Minoi ye Minoi yane Minoi maya la pele Minoi yane Minoi maya la pele
Talo fa tanto por Colombia ya sa sali tu lima le mau mai le tanto por Colombia lo fatu sa sali manuia le fa neva yaso ya le ngata fole peta pe solo malo le so ifu manuia peta ya ile nei fu vanga ole fiafi loto mua valo ia o ia malo chef la ku kanga fa ngia fiafi loto ya lo fatu fa tele fa ta simai le nei fiafi tina ngawa ya le lava mawole ola male malo si mai le tua ia male ata au se upu se kupele se mereka makua i empty fa solo ako fengal pensing eu patalo vatu polonga le pena unasa le ngata folea le lua ia Luisa fui mono ayu ya mai lanto umala va pe mau male tatu tua le nei fu vanga le fiafi ya misena ia tatu wo mane tatu pa anga fa tai le va mai ya male tua pe ona ele ni fiafi no naso farwile malo ia le ova ai tau le fa le tonu le talo tau mo tatu le fai ngol neva yaso no winga tapena pena ele se me ole aka ko vivese i fu le falo lo mar supermarket ki mare kumu ai fu a ai alua ai fai le fa tau pe yana masani ye ona e alu fa tau a fa pesa masangi nge alu fa tau lo fangu vai fu le trei vai kasi ele se me ke alu fu mar se fu a mai ala trei vai ngai kasi vai le fa pe a le angar kaunga sioki ai lo ka ko vai a ya mare umi ai fu o kiwa supermarket kia ai pa wal mele la pata mai ai tato ya va ai fa le oi ile fai un neva yaso on le valo ia mai le fa le tonu le tano le tau pa un mele fa mele va ai kau le oloa lai keli leila se me ale funga ve vesi foka ko pe kan sei male bu male countdown male warehouse ma la tele le oloa ioi ia kako ako foi kako kaukule o ma alu ma matole peipa ma me fa penga vangi fa fonga le kungu ala la paka i mai le kau lo no winga o tatou o le tau le fa pe mai wala la le ingi o loa se o ka ko se maka ukia o le mela na le fa tu ai mo oi fai lau fa tau e pei ona masani ai ona e alu fai lau fa tau a fa pe kasi ala pe pa vai mo masangi ngal fa pe markas ya matulanga pe ona yele fai ungo le neva yaso lapata ia le fa le tonu le tau a o le mea kau o loa lai kele o le fautuanga lana mo tatou lai tele ile o loa ini te ubo vevesi e tatou fai ungo le neva yaso ia ai va aiangiu au ka folu fale po i se wala vai vai ange pe sau kalo nge fu le kau nga kari ile malu loso kimunga nangot kalanga le si umanga kaku kala me samo mo se aku lo le va ku kaku kalo ka mo fa unga o le neva yaso usimet fa fonga tatu tala me samo Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Usimaya lau whaafufunga o le whaapupunga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Fai ungo le vai aso o tātou wheroa i mafuta whaatalofa i o tātou putaro i au simaya lau whaafonga. O leo whaatulanga nei aso e tango fia ia le whaamsinonga mawalunga e peo na whenga iei ma le li whaamsino mai New Zealand. O ia le o Reese Harrison, le talo sanga le sui fai pule o whale ali li tasi. Leo lo ta talo ai e whaia se ilo i longa ia fianga ona ai a te tau. I lalo ai a inga le tūla fono whaavae. Ona o le whaai unga le whaamsinonga o whainga palota ua whaamao ni ai. Lona morianga e tasi o lona whaatino leo se whainga whaala tua. Ma mafu ai ona solo ia lona tofi whaipule, e ui ua whaapawhala i se tūlanga le tū mau, le malosi o lea whaai unga, ai se isu e su e mua lana talo sanga. O le stofi na wala waida mata upu i lumo le li whaamsino i a Harrison, ma whaatūlanga i loa lea so lua se furu o aperila, e abatai ona su e su e le talo sanga le fionga to e lupe, maui au tele poumuli nuku o ne semo, i le wha moe whaawau le basino yuni. Wa au mai ai ma le finangalo o le whaamsino e tu ina atu i le lo ia, o se King Council po se KC ma le sa avea, ma lo ia sida o tātou malo. Le fionga ia sua Helene Warwick, e tau aveina le tūlanga o le war le whaamsinonga, po le Amicus Curie. Wa mafua lea o na ua manino le whaamsinonga, e ia fianga o le lo ia sidi le mata upo le asu e sueina, ma ua le ala ngata tau wai lona ofisa na a wai tau arumanga uma. Wa manino fo i o le talo sanga ua whauru atu, e au tū le fina wina leo le solo ia, o le whaai unga le whaamsinonga o whainga palota, ai o se tangi o le palota sa a mata, o loto loto iai le ua vea nei malo ia sili,
Whapea i te maitai lo ia na whaaua wina le whinaunga o le tangi le whaipule o whaleali le tasi. Ona o le teiminea sa ngā lulu e whaatasi ai i la ua i se la ofisa lo ia tū maoti. O le sauta ua tina ma te maitai i la tau bata ua le auso whaalo whani o le Kalesia Metotisi Samoa, whapea atunu e mamao. O lo whaatasia nei le urua i mafutanga wa awai matūpulanga ta maitai i talavou o le Kalesia. Le ana ta tala aloa ia i le fiafi o le stofi, mutu ai fonga ai fale ula le lau mua o le Kalesia i lo tātu utanu. O le tere o lui tau o lo whengai ma ta maitai manisi o tā penanga moro lātu wati na e manuia. O lo tala noa ina maswala upule, i lea urua i mafutanga. O le Palestine au le Kalesia na te itai le saudi ngā lotu na te tala i lea whaata singa, a le auso ta maitai o le Kalesia Metotisi. Fato atatu te atu nei ai le vai asu. Sa whamanatu ai le amana ia e Yesu o oe ma o male lalolangi. Na au mai ai lono soifua ato toa na maliu, ma oti mata ngai sa tau, mea na whai oe, mea na whai a. Whai le lalolangi ang sal. A o lono toi tū manu malo. O lona lofa moni mo lona amana ia o tatou. Whapena foi le vaaia le Kalesia ia tau maita. O mata lava i le tau nuu mai o tau mai ia tunu mamao. E o ai le malanga mai sa voi. O atu whaletua o le au whaingaruenga, ma le komiti whapitoa, whatali o tau basi. O isi taimi o taimi tū ngā o le po, whaingta. Lele wingo na mea o le amana ia. E mana ia o tau. Leanga o tau mo atai au. Ma tau nei. A o tau tai au. O le whatu o tuanga ma le whamoe moenga o le Kalesia ma le auso whea rwhan o tau. Awhitai fo i le whirwhiri ina o le. O le au tū o le mafta. E le lei, e la le lei, le tamaitai a mi o tua. E la le lei le tamaitai a mi o tua. Le ai ma se me se e na mea. E la le lei ma au le lei le tamaitai a mi o tua. A o le wha moe tonu a leo le au tu. Ma le soni sa whaita wina ma le wheneng tuai a toa foi ma le wheneng fau. A o onga le apostolo o Peteru. O le au le lei po le la le lei le vaai whaletangata. Ma nei o fōringa, pe o nisi o tō a misi a o tō ia mai whafu, mo toa i ila mai tō tini. Mosi, la mole. O le vaai la whaletangata, o le mena tau o le au lei. Mena tau o le la lei. A tō mo lava ma neia. A tō ma meo o tiuls, o mama, ma kaulima, o filifili tau i lo ua. O le tatou vaai kua au nei na kua manei. Ai le whapena le vaai ale apostolo Peteru na mafua ai le soni sa whaitawina mana upu apo i tamaitai, i tina, i whawhine. E leo le mena tau o le au nei le apostolo Peteru. A o le au lei, o le tamaitai e ha mi o tua. O le tamaitai e ha mi o tua. Lene meta o le ha mi o tua. Tamaitai whalo. Tamaitai alofa. Tamaitai usitai. Tamaitai e pū lea le ha mi o e pū lea le loto. Tamaitai anga maru. Tamaitai file mu. O le tamaitai matau i le tua. O ha mi o tua ia o le file ngaroai. O tō taitai ia male Kalesia mo o tō tamaita. Le Palestine au le Kalesia Metotisi sunga whau lalo leti i se vaenga o le sauni ngā lotu na te talai le mafutanga mua a le auso tamaitai o le Kalesia. Na whairoe le Palestine sidi o le auso e le i whaingo fia le tapena ino le mafutanga e sidi e le tasi le afi tamaitai o loo au fia ima whaletua o whaafengainga o loo au wai. Ma lo le whatawa ina o le nei wha moe. Mai fio si noti wafu. E po mai sa mo nei. Ma lo lo tō whatua tawa ina o se wala au.
se i o mātou vaai atu e pe o na launga le nei afiafi o mātou nei a o outou tae au e se me whaitai lere o se taimi o le nei vai aso ia tātou talo noa foi lea e winga i mea o tutupu i le olanga nei ta maitai au e te popole au e te fefe au e te atu vale o loso i fua le atua tātou te mawhaia mea upa la ua fionga le la le leo Samoa malo whaaftei tele mo lo tali aloa ia o le wala auale a ta maitai nei o le metutisi Samoa matu ua matoa mata ngofi ai le nei aso ina ua tala mai au tātou te mafuta o oe lava o le la le lei o Samoa nei whaafitai tele mo lo tali aloa ia o la matou tala ia te oe pe o nei su matala au mai a pe foi lau sunga Mataiva Robertson o la tātou wala aulia whapitoa mai New Zealand i le tūpālangi o le metotisi leo ta sila iai ma whafonga foi le nei afiafi wa au mamau mai lava se i whaiso na sao si tātou talatalo noa whaasoa ai i le winga moni o le tamaitai e a mio atua. Le Palestine City o le auso whaalo whani o le kālesia metotisi le whaletua o fia le lei leti paanga. E whaaso le mafutanga o lo āwai au malanga o tamaitai o le auso whaalo whani mai atunu o ese i whafo. O whaasara launga tu usao i lunga upenga te whailangi a le au nanga whaasara lau o le Quattro Media na whaasara lau ai le sauninga na talaing le a mafutanga. Wa amato na awa o manongi mtanga ruenga wa onga manganu ule whaia wa onga sa ili aini fina ngalo mai vaenga ese o le malo. Wha pelo tātu o tunu i se tau mawhainga. E fausia ni tū la fono se lua. E pui malu ai mea tō tino maanga waa whaaleanga nuu. Po le Samoa's cultural heritage and traditional knowledge. O ia tū la fono ua fuafua. E tau fia ai le wha o ngā wha le te tau e isi o tātu mea tō tino maanga waa whaaleanga nuu. E pe o mamanu o le te tau, ma le malu. Leo o moli mawina o wha o ngā wha apisi nisi e nisi tangata e au noa, ma se wha talanga wha le tū la fono. Wa wha i loa le langolongoina le malo le fausia o ia tū la fono, i le wha naunau ta inga, ia pui malu ia vaenga tā ua o le tātou wha sinomanga. Wa lu utu pea isi o lo lātou wha o ngā, wa pei o nia lātou lava mea tō tino, ai maise o le tū i pisi nisi. O le vaenga o mtanga aluenga o aonga maanga nuu o lo fito i tonu i to mai maanga wa whaaleanga nuu, o lo tau la mua ia o aonga lo whatalanoa aida fausia o ia tū la whono. O lo tū mau peo na tō tere tangata tā whau i New Zealand malanga mai i Samoa, e peo na wha iloa i le pūlenga o tangata tā whau i ana wha mau maunga wha alau i loa o masina te tasi. O le sfutasi masina o le tausanga le te nei dua olua lima, a matamai lea ia i Januari o le wha unga o November. O loo wha mawina e tūsa ma le fitus fulu wha afe, valu se lau tolu fulu lima tangata i New Zealand na tāwha whao mai i Samoa. O se si tanga, e tūsa ma le fast fulu fitu le fast fulu valu pasene, pe a fua lea le fulu tasi masina o le tausanga i tu atu, lua o lua wha. I lea lawa wha mau maunga wātangi ai, o se tūlanga manino leo le si itia le fulu iwa tesi ma le valu pasene o tūlisi, ma iau te aroa e malanga mai lo tātu o tanu, e tāwhawhau ai ma whao ngā au nanga ese o le ati nae, o tangata tāwhawhau e pe o whale tani malo, o whale a pitanga tū ma tāwhanga maisi au nanga. I se wainga mamau o lo i aile tele tonunga o le a whao wau na si tia pea lea tūlanga le lei. Ina ua taliu mai se malanga whaalawi lo le ati nae, na awhi ai vaenga ese o New Zealand. O se malanga na whaalawi lo ai le ati nae mo le sila fia. E pisi nisi o lo whaia whaato sina mo le au tāwhawhau, ina ia mau ai whaamtalanga e sida fia ai, e tele mata anga i Samoa, e tāwhawhau mai ai. E to luas fulima lea au malanga na lātu wawhea kala i Estete, Wellingtone o Tauranga, ai whaai watu i au kilani. Na au fia ia i lātou na whiriwhiria mo lea au malanga,
sui o pisinisi au nanga tau tulisi Samoa. Masata itai le whaululunga o le vaenga o maketi le pulenga o tangata tawhau mai I Samoa. O whailoa ina I le minister mtanga luenga le soifua maloloina, I lunga o se au walau whaasala launga I upenga ta whailangi, le whai o se suenga whaaloto I whale a lea mtanga luenga. Sa ili ele tangata na ia ave le vaenga whaupu whai o lo angai le malo, ma le nusi pepo le Samoa Observer le kopi o le tusi mai le officer city, o le mtanga luenga o tupe. O lea tusi o lo whautua ina aile minister ma le officer city o le mtanga luenga o le soifua maloloina, ina ia toe whaafo I le mtanga luenga o tupe, ta vale o le ploketi, o na ua la wha o ngai au noa ma se whaatananga lea mtanga luenga, o lo iai le vai o le wha o ngai na o ta vale umane malo. O lo ta ua le tusi o lo iai lava ta vale, ua uma o na iai e wha o ngai le minister ma le officer sili, ai le o ta vale o le ploketi. I to tonu mtanga luenga so I kua maloloina, tele I o tangata, e tino ia e sau, ai leo ia ia koko. O lo iai fo iuta whalata, ma lawa whaile investigation, au so e terminate. Ele lei pelo lo tango e au ili atu, o nai tau te whaafonga mai, tau te malamalama I foi. O ta vale nei, e whai talo sanga mtanga luenga, u malapa. O mtanga luenga foi, e tu maoti. Ele ai ia le pule silio, lesi mtanga luenga. Ele ai ia foi minstao, lesi mtanga luenga. Awa foi, o le pule uma whainga malo, na o le palemia. Amalele no le palemia, o le mena ia. Ia, o na saso o le ma minsta, o na wha solo atu ele minsta no malang, o na wha solo atu lole I ulu mtanga luenga. Au leo wha tonu mai ele ulu mtanga luenga atupe. Le minsta o le soifua maloloina. E vatu tonu tada. Wesi sila lai. Ia o inai te lo ai po feo tu wai ia nei I tua inga au auna. Lono winga tasi lea e tino ia e sau. Ai leo ia koko. O I tato te lo ai. E iai tangata whaalata. Lai tu tonu mtanga lonta ises. E o foi ma tom tanga luenga. Le fionga le mistal soifua maloloina I sona finangalo. Le tō whāwa au salu malo alo fipo. I se whaasara launga I lunga o penga ta wha ilangi na whaatalano ai le sui o lea por kalame. Le sunga I atu I la epa, whaafetai li o sua. O le tawalunga leo le tautua le nei vai aso, tātou whero I ele nā vai o sa fau, soi. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pēr I le Radio Samoa. Yeehaw! Ia, o le naua mawhai o na whaafonga le tātou o tinu ui le toi whaasalalawino a tātou tala mai Samoa. Sau nia mawhonga I tātou le sui o Radio Samoa lo ngalue. Ia, matautua mai le tātou tinu o Samoa a wali tu whatasio o tātou tala. Mai sei o meo lo tupu whai ungo le neiva yaso. Ia, o nei vaenga le napi o na e whaafonga mai e o le wa misa I mea kau ka vale. Ia, whai mai ia... Lesi minista e lea ia lesi minista I ka vale a isi minista. Ia ka koalu e a vapenga. Ia o vaenga lale na o lea ua tutupu I lau whanua o le tātou o tinu. I le whai ungo le neiva yaso. Te maua maise si whaapoponga o tātou talana. I le aso ngafua le aso asau pe a tātou au lia. Le ola ma le malo si mai le atua o alawa foi ia. Mea tutupu mai le tātou tinu ia e ka kauanga yengi me kukupu I le aso ma le aso o mea le lei o mea le lei ia e tutupu a o no oi ma o lo soifua mola I le lalolangi anga whapea o le ka koke whiola I le langi le ai ma se yengi mea le lei e whai ia o langa e whaasa I lungo le langi ia mena le ye kako Ia pular kamalom kuai langa me fai. Sefulu walu minutu o tele tu le fitu. Se e mai tātou se vainga le tātou tala o le tau. Ia, le ngata fo leo le tulanga pi o le iai. Ia, se vainga le tala o le tau mo tātou le aso a tai au. Ia, pi o na reportia mai ro fisa va ai tau I au kilane. Pala sima le malu mo tātou le nei foi vanga le fiafis fulu iwa tikeri lo na malu lua se fulu maritasi tikeri lo na mawhanwhana.
langi le leile tala tau mo tātou mai ana leila pitai na yei nisi o vaenga na touru va soloi ne timunga le malorosi o ngai ki munga la ki ape on touru mai fa susu ile tonga la au mai e foi le pu o le telo taimi le ngata foi le savili ia pe ona angi mai nisi o taimi aso atao la pata ia le tātou tinu e ono malolosi le palasio timunga le ngata foi le savili panga solo te foi le aso santu langa lava na la ile tau mo tātou le fa ingo neva yaso lona winga la pata ia tātou i vaenga na ia tātou no fauta ia le palasio timunga le ngata foi lea o le malolosi o savili mamatangi o le a fi ai tātou la pata ia foi ia fi whangongota mai fi ta ele le sami lata mai ma le sami mamao la pata ia le tauta ele pe o tau ia tau paipa o wangi apsese ta ele le sami ne kia kwa fema malema tuai ono o le malolosi o ave o ngalu le ngata foi lea o le sou o le sami pe o ne iai la pata ia foi la tau e whangongota ina ia o il fata tatu faria fa tau mai no to wi fa yo tau maftanga o ngi apsese whangoka inge ke ua kafea ma kinga inga koi le ka su e o kou o ngale batu pe o tātou la pata inga ai tau le whaalongo i le tala ma le report o le tau lono winga nofo le whale a fia kausami seia o no o tele tātou whale i e talu whakau isa wi a whaisau tau maftanga ia ai sefe lo wola kasi lava lo wola nga me ele tua talo tamo tātou le tātou tinu o Samoa lua se fulu male iwa tikeri lona vivela ia malona malu pe o ne e tātou lua se fulu male lua langi le lei niso taimi panasi tibunga niso taimi le ngata fo ilo savili matofa a tau ia o lola pata ia fo le tatu talo tau mo Samoa i fa ungo le neva yaso ia o le vivela lava ia tu mau luas fumleiva i le so panga solo tu fo i le aso atai au pe afa pea o lo Saudi sau fa ngamlanga mo le tatu tinu o Samoa i le fa unga o le nei fo i vayaso panga solo mai le tātou ngata i whale le ngata whale ka lena le whainga whaiva sua le ngata i whale mo tātou le taona le ilai le se furu fitu minute tali tuna se furu le tai au mau mali atu le toru minute te as furu le poa na nei ngata i whale o ne hangal lua suktasi minute tali tula e tasi la woli sua le ngata i whale mau mali atu le ono minute tali tasi le vaveawa na nei hape na whare ngata i whale mo mātou nei manukau whamawina i le valu minute te as furu le lua i le woli na sua me le ngata i whale mau mali atu le lua sfultonu minute te asfulma le lua le poa nanei o le no whanga o wha se enga le ngata whuro i lanto i fifio e ta whao ma wha se ma ta whiwhia ma male le motu ai muri mai pinchi le wha mawina sfulfa minute te asfulma le lua le poa na po sua me le ngata i whale tu e mau mali atu ana leila i le lua sfulma wha minute ta le tasi le wuli tulanga le nape o ne le tātou ngata i whale mo le tātou tenu lapata inga mo e fifia whangota le wha meisia wanga le akele le i akai au ke le ala sa asonga fua aso lua me aso fou ai o se tala fa no mo tātou lapata ia mai tātou le official va ai tau te mano lo le fale mai no fo talangi lo to lua au te alu samine te wo follow SA ia ma embale mo tuai ona e fale tonu tulanga le tano le tamba ngata i fale le tātou tenu o le fai unga le neva yaso lo no winga tulanga na le tano le tamo tātou malo lo le fale mai city pretty le fale a fia kausami seia dale kele kako freia kako supermarket kira ke fa ka wisa wi asa ngai eke kaule manga vai le kaule ia ala se felo so ifua ioi singa ko se fuka la ya lu fa ka wisa ngai fa pele la po ia ngai ki sa ngale bu e kele o fo le marudu winga le sami ia e kele o kafe le sami lang o ka ko le mele wo ye sole o le makoi kuku au ka ko so ngala vem kwa le ilo ele misina le tima moi fonga e makua unga piwai lo tulanga lalana la patainga le tala tau mo tātou le tu sia le tusi le ola te tau li mai nai la fiafile nei lo no winga fai unga le vai aso le nei ma lo le tātou le fale awane i alu sisi le sami awange i alu sisi le paka awange i enka lo ngai faia ai na le nofo langa va talangi le lo matua o se aso fa au lo le nei ele tinao tamaiti ole a e maua tu le fale te le alu se mea tala nau tambo tātou le so tai au asonga fua ia male aso sa ia fa pena foi le aso lulu le aso a sauto bo wala sis fa popongo tātou tala tau ia ile aso a tai au ia mar fa poponga pe one ile tala tau mo tātou ile fai ungol nei vai aso
Le o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. O le anta whai maa ia le tamaloa na liu fatu i le alantaua. E vapele tala i ai le tamaloa sa fata ingo i a mau ava. Sa awai i le unu moenga ina ua poto Samoa i le alanga ina o pampa o le tupu o Salamasina. Mana tua foi. O sa fata i ai le isi ao e taua o le ao le vai tamasoali. Ina ia sa tunu mafono ma le alantaua. Whapela a o whaile whesita i ngā pou a umanga mapase se o te whai o le tupu. E wā i atu mau awa, wāwa noa mai pou i tawhatafa o Salamasina. E poto tele le tangata le nei o mau awa, tua tuloa mau awa, si i ane le maa, tuu i leisi pou, a e nofo ia i leisi pou. Ina ia aua ne i nofo ia e seisi o umanga mapase se le pou lea. Na soi malie le tupu o Salamasina wa wana iloa le lei. Lea ua whaia e mau awa se mea ese. On va pele o Salamasina, mau awa. O oe o le maa mau. E te tawhai i lo ui tū taumtau. A e whai lo pou, a e alu e tufa le tātou awa. E te tufaina foi awa au a inga uma. Le maala lea na tuu e mau awa i le isi pou, lea ua whaalupe ai mua a mau awa i safata o le tawha i maa po o le tawha i paia. O le fatu, o le isi lea ingoa o le maa. E whao ngā e whailaunga e whaapoi ai o lantou no fuanga. Ia lantou launga ia po o le folofolanga fo i o se awa. Sa whai lea lo fisao le tupu o Salamasina, sa iai fo i le tamalo ingo i a mauawa. Ana whapele o mauawa. Au te mua i tuu le maa lea i. Ma te tawhai a wā le tupu o Salamasina. O le a tawhai maa ia le tamalo na liu fatu le ala taua. Ai mangalo ai lo leo, ai whanga fua lo unofuanga wa o au. Wa au fia seulupo i tae ao le fesili silfai. Manuia lau whasonga Samoa. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Hello.
Accounting 2000 Limited e whailai au la fonga pisinisi. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E whasoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E whasoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi Tuiva, Lima Tasi Tasifa. O lua lua, Fafi Tuiva, Lima Tasi Tasifa. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe fo i mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea i mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Ava peo yesau whamurianga las whanau so i fwoi le so i ona wala mele i tia ule nei fwoi vanga le fianfil tato leina na ua te talatu mo pia whape yesi a sau whamurianga. Ia ole aso whanau mele aso so i fwoi le so. Aso sfulu le neo abrila o tato ule mai le rofa maranga le leo le tua. Ia a whape lau le solo aso so i fwoi ne wala mai lea. Ia e whamanuia lo aso whanau. Fatalo fatu le lua ia li lo isa fui mono ayu tina ngā wang whaftaile whatasi mai le nei fwoi vanga le fiafi. Ia le ngata foi le fatalo fatu le tanto por kalame Cecilia Twinga Mala paanga masani o le tanto por kalame loto mua valo ia malo fatel fatasi mai ia maletelo nei woma paanga pio nei ele tanto tautua o le nei fuanga le fiafi al Radio Samoa se frulima iva tolu a mo se o se ilia tu pe se tanto imeli ia o le nei fu ia fiafi o lona aso fraile ia la tu ale ai ia rono wingo tanto fuba tanto e eva for musika se ia pa ia le tula e valu ia ona fatasi mai foi le ona itina wale tanto por clame pe ona masani e tanto ia ole fa tatalo mo oi malanga lea talofa Tau. Soi fo manuia fani a mai le nei a fiafi La se kai kele la sau o manguia la ngelo makua ia malo sau no mai mesili nai manuia oltina. Ia whaftai lawa sau, i wakua whamanguianga lea mō lea soifua. Lea lile o ka uipu, tō malatai, matau tutai. O ea whio ai a uto malafata, sinave mauru mato tua. A ka uipu, a whaio e wharongo mai, i o lea sorongei, wa koa ilo lima sifuru whaka utanga. Lo whare koe whamanguia lo was whangau ka uipu, i oro whanga mai o i utai lau whangau. Ia mai so ai nga uma o pauli ia whapea ia ngai kamai o pita ia mahaini ia e sire ia rofaanga o fialfani masura mo oe kauipu whafkai kere lava a sau lo whakere mo oe wailoa lo whatu fani ia ma manuia tele nei vanga le fiafi tai soifua ia lelei o le tatou whamrianga le nā mai le tina ia whani o le aso whanau mena aso soifua i le so pia whapeo le solo o aso whanau ia ona e wala mai le whamanuia lo aso whanau o le nei fo ia fiafi aso se funu le wa iei tatou o Abrila lua ono ia ma le tūlanga pe o nei ia tatou a whamanuianga o le nei fo ia aso whareile ia lātou le aisa u imeli lungo le tatou imeli ia le aso whaangau le nao nei luna winga mango mai ngā se io o le kai au patalo fatu le tato proclame anti peata poting hello anti ia lo fatu mo oi mai fia fo i Amerika ia le ai e malo si sia usan Paulo mele se kupe ana vaku anti va telefata si mai fia sau ia ona longo mai lea ia e sau tātou e wamanu o lea e mana ia le taua mātou i nei ia lalai o tātou whamrianga nau le nei e fiafese kako e kase kako pese ia e au alofa tu e mo ilato umalawa le waulia mai utu maso whanau maso soifua mai le pulenga malau whangaruanga Radio Samoa Swilimi Vitolu amo happy birthday to you all
Tamama tina po esa umidea, o esa umidea, o esa umidea. Tamama tina po esa umidea, eta ya kiboleri. Tamama tina po esa umidea, o esa umidea, o esa umidea. Tamama tina po esa umidea, eta ya kiboleri. Sangat dari tiolong manos Satu teman malo Satan di mata bae ngau Eva asang kotamu mole aliti Yesu lorong kau tahu Bertanggung ya penurong wanganga Satu teo lupa mole aliti Satu teo lupa mole aliti Satu orang bae ngau Satu tereso muli Eva yole asala dari tiolong manos Satu teman malo, satan di malaka baenga. Eva asang tahu mole aliki. Yesu lorang kau tahu bertanggung ya penurong wanganga. Satu teo lupa mole aliki. Maka etang manusi tete oleh bibi. Awal abane di Eva abai bayu. Ia etang moye o au. Manusi tete ole bibi awala bane Eva abai bai ia eta moye o au e ao mai tu au o te tu mau mapi mau o te tu mau mapi mau Satan de tango fai eli u se o te tu mau mapi mau Te tu mau mapipi mau Oh te tu mau mapipi mau Satan ye tomo fai elili ubese Oh te tu mau mapipi mau Wana tano na toya fiyo mai Itato uo e filoa imania Wana tano na toya fiyo mai Itato uo e filoa imania Alleluia, alleluia, that's what E ala na, si whanga mātango whina so uso ia pira ua pa aumarisi no whātunga mō tātou le nefu vanga la fiafi. Ea, ma le tautua le Radio Samoa Sfulima i vatolu amo. Ma le tātou porkalame pe ona iai le nefu i vaengo lona asu whareile. Patalo fatia ati Shamani se fumanuia ati Shamani hoi karo fasia uso ya lo fatu ati le mafuta mai Salt Lake City Utah ya le lopo enga lua le nia fiafia ati lo fatele mo e manuia unga wengo le nia fiafi
Fale uru Francis Sua talofa manole soifua manuia whaafutele whaatasi mai ile nei fuwanga na fiafili ngata falesio anti Beata Potin mai Amerika ya lo whaku anti le lava e mawale ola malmanosi mai le atua e wha waife au ngaruenga ia pe ona iai le nei fo i atunu pe ona tatu iai la lei te iau se atu mone tatu whaasilsilanga pe o in tatu whaasilsilanga o le nei fiafi awane ngalo sau lo mingo le tusi o le songa whaatasi e male lo mingo le vau filifili e mawai whaanu penga o Samoa i se sifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o nga upu o le mata whaioi o le matai le whaingo le whaalavlave pe o le whaapoiponga ma liwo le o singo a inga fesila whainga o paolo si i whaanoalo whaalangingo le kalesia ma le tele o le ngangana whaonolonga fitus fulu tala le tau na lo fisa lava Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mawai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tasilima i vatolu, lua no lua tasilima i vatolu pe tanga iane i le shop radiosamoa.co.nz te whai mai esau oka o a tātou tusi le nai le nei whaivanga le afiafi. Whaasilsilanga vai e sa fata. I le awa ma le whaanoalo e whaasilsila tua i le mafutanga alo matama whanau wale nei nua vai e sa fata whapea. La fai le tātou whono masani le aso tona i neisu mo le tasi o Aparila lua o lua ono, le itu le tasi le wauli. E whaatau nuu le tātou maftanga i le lawa lutu i mga maunu me la whalene plaisi mangele. Whaamana tuatu mea masani o le tātou maftanga e mana tua mai whaamanamole. Tātou talo sia le anga le leo le tua, na te iantu lo tau soi fua maso mantowola. Vai. Ia tātou mauri atu le aso i le manuia. Mo nisi whaamatalanga whaamolmole whaaso tei mai le tei whono i le telefonio numero o lua tasi o iwa 522 o lua tasi o iwa 522 i le awa ma le whaalalo whaafutai o le laulawa whono mal maftanga vai e elo sainia le tātou whaasilasilanga lina. Lese tātou whaasilsilanga nei o le community lunch a gathering o le whaasilsilanga tāua mo le pitanua Otara. O le aso sfuma le lua Aparila o le awhatunu winai le whaamoemoe i le Mother of Divine Mercy maua fuai tau mafa fuala au aina lava second hand maisi a mata i le afo sfuma le lua nga i le afo le tolu i le awauli au tafo le tātou stage le itu o le cancer converters o lo iei le tātou whaamoemoe le na i le aso sfuma le lua a Aparila. Fono wha le tausanga po le AGM a kopa au kilani New Zealand. Whaamole wala au antu ma le whaaloalo i tama matene tuai uma sa ha o tawina le kolisio a vele. O lo alala ma pampa a au i au kilani ina ia awi mai. La tātou whono tanga wha le tausanga i le aso ua taua. Aso toa nai, se furma le walu Aparila, i le tao le tolu i le awauli. Whaia le nofuanga, Youthline i Manukau, tuatusi tasi whalima St. George Street i Papa Toetoe. Whaamole mana tua la restala lima sfrutala, mole tausanga whale tupe maia a Aparila lu o luono, se io o ia mati lu o luofitu. Ia i tātou umale lofa ma le pui le tapa au i le langi, mamori mai eilo tau sui fua maso mantomola. Whaamtei lava presidente ma le official le kopa i au kilani New Zealand, o loo sainia le tātou whaasila silanga lena. Ainga sa lua whau ma tau te wha tulo wantu i lau whaafunga anga Samoa. Tulou na lava. Ile ama tele ma le whaaloalo e wha manatu atuai le maafutanga, ainga sa lua whau le pito nu o ta fito i mangiangi. Whaapea polo mangafa e malu aisho matu ainga. Ia tātou mafuta e whaia i le tātou mafutanga e whaia i le aso sas fulmariva. Masine whalu o luono i le tao le wha i le afiafi whaia le i le mota le tete i fono. Se fulu ma le wha pe sala place i Israel i Otara. Whaamole mana tua maila ula fonga e whaia i lou fina ngalo whaitalia. Ma taua au mai sau plate ma mo se tātou i puti mo le afiafi o tupoina. Nisi whamatalanga whaafso taile tete i fono a fionga ia pa ia tea la faele telefoni le oiva lua no lua tasi o toluono oiva lua no lua tasi o toluono po le telefoni whea vai o le orua tasi fitu lua fitu
o lua tasi fitu lua fitu whaaftai o le tete i whono male lau o lo sainia le tātou whaasilasilanga le na i le nei fuivanga o le afiafi. Na manatu na paulana ne tanto fasil silanga le utunu mai tau le fuivanga le fiafi male tau tua le radio Samoa fuli mai vitolu amo ya male tanto por kalame pe one yai le nei fuivanga le fiafi fuli 5 minuto na talo le valu sivanga le na mo mia mai le AI e para lingo le mea au kolia ola lupe ualele yo o mai le show le lopo fele kula langi walu yai afa pe wala kalaka ngi au kafala ka lupe fa mole koe wha mauanga a pau kuri mai mele o kei wha mana mole lava ko please fu 5 minuta na tāna valo Bua malaga atu ilu ese E peo se vai ona Fa atu sa ailo unei ola So utoi pa ia tu So utoi sogi mai ia Lefe tu tai ala Susulu ane lo malama Ele ma fai ona galo
Elena. Si fonga matango fio so ya wata madisi no fatunga ya ile lupe yo ati ola lupe pe ya kai murmuli ngo vai pe fa lava pu le pakua yo vai le lupe se uso henga pule le po fere me kongi fo ya va murmuli se uso fo yo ya alva tu mo to uma pe on mau mal tanto por kala mele nei fo vanga la fiafi ina wote iva minute le tona tale ole tu live valu tale valu ya fatasi me foi nei tina mo le tanto por kala mo le talo mo ya pe ona masani le tale valu a fiafi o so farele o vaya so tetasi
masatafaya Taluai la malene masalina Tumaulo fanaoni Yawe mauseia oile oti Ola walofa, ola walofa Jofa Sia te fatua momo pe ava ai tu ile la uamutu ai ono fano fai se atu mama wa fa solo ai te mama fa matau su e mari e oceana e ma fai ai una matana tala se te fiu a tele ilo uamutu Watoane ole se futasana Sawia oela upele topa Awala bone ifana loina Bibea umala masata fai Talua ila malene imasanina Tumaulo pa maoni Yoe mause ya oile oti Ola walofa, ola walofa, jofa Ole afi ole amanua etenia Tuga fiti ole afaya Pea lueta fape no kohile fale Tauga vaina fala lo balawale Saula ia la upele sidi la ula fala lo sei Omoyo la upele le kumale Tofa toi fua le au foie Sauia oela upele tofa Awala vade ifana loina Nidea umala masata faya Talua ila malene imasanina Tumaulo ufamaoni Gawe mahauselia oile oti Ola walofa, ola walofa Jofa Penino te whamarisi no whatunga mō tātou le nei whanga le whiawhina ua te tasile minute le tutona tāle o le tūlai valu. Ia maua manatu te numai fo le tātou polokalame si whapoponga. Ia o le tātou polokalame pio na masani le te utua nai tina. Salo me mitro moe le ngata fo lea pasta tuloto amata iwa me spati le fo whatasi mai. Ia wale tātou polokalame o le te talo mo oi le nei a whiawhi mo mia lava e tātou le te talo. Fea lava ma fea e tātou teanga iai e mana o mia lava e tātou le te talo. O melea, si mai ana whaafonga, sa paponga le tātou polokalame o le te talo mo oi.
baba ele malue lue olo mawalunga o te sao ai maile malosi ole itamai no uanganga fa'amanuma fa'afetai ole atua ole babau na te umau oe si ia elo uleo ma'alanga elelei oe mea uma moa'u silafia ehia o umanatu lea tua le maunga lea tua le vanu mua mua pea olo lelei lelei mea uma no uanganga fa'amanu ma fa'afeta ole atua ole baba na te uma Sia elo uleo ma'alanga elelei oe fa'amanu ma fa'afetai ole atua ole baba na te umau sia elo uleo ma'alanga elelei oe sia elo uleo ma'alanga Whaatalo whaatu Samoa I lau whaafafonga anga I le nei a fiafi whaamalole soifua maua ma le langi e mama. Ia o le aso wharai le fo I le nei ma o le taimi māsani tātou te wheiloa I ai I le tatalo mō oe. Ia o le a tātou tatalo. Io vau aulo mātou ta mā. Ke riso lo mātou wali I whaaola. Si I whaia e lo mātou fia fia ta mā e whaatasi atu. Ma e o lo langolango ina ma o lo whaatali. Le tua e whaapipi I mai le polo kalame le nei a fiafi. Whaamanuia le atua le atunu. O la lātou whaafongafonga mai. Whaamanuia I tangata mātutua. Le au tatalo uma o lo tāpua I mai a inga mawha talo sanga ma le au uso uma. E ka le sia whaamanuia ta mā whaafetai. Ma sanga whaafetai le atua. Ai siri ai o na avatu o le mātou whaafetai I lau o fio ta mā. O na o nei taimi auro. Mātou te tautua ai mo le mātou atunu. I le tatalo mo oe. Amen. O sa tātou whaamalosi le nei a fiafi. O
O le a maua mai le le tusi o le a whaitauina e tūloto tau ai o ia. Le whenga inga tuai o le a maua mai le tatou tusi whaitau I le Isaia e ona sumatasi. Whai upu mamua se whangata mai le tolu. Wai au lunga le anganga le li I le atua. A wau whauina au e le li e tā lai le tala le I e ua tinga ina. Wai awina mai e fusi e loto momo. E tā lai sa o le tonga I tā whianga. Ma le ua matua tala ina o e ua fusia. E tā lai le tau sanga e tali le ia mai ai e le li. Ma le aso e tau I ai masui. E lo tātou atua. E whaamatala loto ie ua whanoa noa umalawa. E avatu le fia ie whanoa noa I siona. E fo ina atu ia I la tau le matango fie e sui ai le lefu. O le u o le oli e sui ai le whanoa noa. O le ofu e whai ai vi inga e sui ai le loto whawai vai. E ingoe I la tau o la au o le amia tolo le whato anga le li e whai mona vi inga. Whamaria le atua le whaitawina o lana upine a fia. Amen. I ia le atua. Fato a umanei o na tātou whaamanatuina le maliu ma le toitu mai o Keriso. I le tātou tusi le nei a fiafi. O se whaamalosi e whaapea le a tātou toe mawhau I le taimina. Papatiso ina ai Iesu I le ioritana. Le taimina na ina ai o ia o lo I le luka e le whaamaunga lea. Taimina wa umanei wa manu malo ia I le ti apolo. Wa nga ia tu nei Yesu wa nga ia tu nei ile mana fai mai ile mana ole nganga wa nga ia tu nei Yesu wa watu wa nga I mea ia na tala I ai fai mai wa o nei ile wa fai mai le whamatalanga wa I loa le mana wa a avetala wa avetala o mea wa tutupu wa malolo mai wa ese fo I nei mea wa tupu wa matua I winga ese lava o lea la wa taunu nei Yesu I Nazareta o fai mai ole nuu na tupu mai ai o ia wa o nei o ia I Nazareta wa alu watu nei o ia wale aise ti apolo wa ulu fale atu le sunako wa tu ina atu ia te ia le tusi le profeta o Isaia na whaitawina I tu loto wa manino mai le fe au le anganga o le atua mua mo e matitiva ilea ele o le matitiva na o mea o tau mafa o lava po lea I think o le mativa sili o na matautia o lo o tātou pe I tātou te le mafa fau tele iai o le mativa lea I le anganga I le anganga o le atua o lo o tonu ia I tātou iai taimi e ngalo ia I tātou a o lo na anganga o lo o iai tonu ia I tātou le ta wai o le fa le anganga le mafai ai ona le ona mafai ona tātou tatalo o tātou tatalo I lungo le anganga le na o le atua o lo ia I tātou e fa amalo lo fai mai o le isi mea e fa amalo lo e loto momomo o fa malo lo ina o eloto momomo o le sa o lo tonga I le tafeanga ia pupula mata o e tawaso ia na a tatou fa ma fa ia nei upu elena oni mea o lo va ia mata e fa folinga le talanoa le afionga le atua sa o lo tonga le tafeanga o fea o tatou tafefea ai o fea o tafefea ai o tatou a tatou o a mai o tatou whanau au a inga pea wa e tafea awa e te tafea o le au e tafea ai le tangata e te tafea e umai wa e le ilo alale ua mamao le mea na e tafea mai ai ona o le a tonu ona o le oni whaale tonu o lo tatou iei te tonu atu loto e wha amalo lo e loto momomo na fio mai o ia wha amalo lo e loto momomo wha amalo ai se a ta umai ai Yesu le loto momomo ai se a wa fo I fai ngofio na awala mai le fionga le atua I le tangata o lo tatala lo na loto ma lo na mafau I le atua po ai lava ofia po ai se si o le po uma nei se la unga I te tonu o se e kalesia o tou savali mai fafo po le ao e fai se felo sipi ia e fai atu se si ia te oe mana ia ia o le mana ia le la unga e wa botalangona ai fa apea mai ai tiru mai le si pe fo le na e se la na ia va ai ia o le tangata la le ia I le nganga o le atua fai mai lo fa apea la na tala
Whaapela na te ea. Sau tātala no. O okay mea uma. O okay mea uma ia tātou. You know, e whaapena le tari. E te iloa. Ma sao atua ia ma le tatalo ma le whaamalosi. A le tangata lea na whai mai. O le winga le nao o le tala a le tangata lea. O le auta ua e momomolo na lote. O lo na winga ua sao mai ia ile upu o le launga na launga ina. Lea ua o ilo na loto. Lea ua va ai atu mata o le whaaleanganga. I le nei tangata ua tala noa mai. Ia la ua whai atu lava iai. Ai lai wa tātou loa le lei lava. Ai o iei ni nai whaale tonu. Ia la le ua sao atu iai le anganga o le atua. Amene. E tā la i le tausanga ua fina ngalo malie mai iai le alii. Ia o nei mea uma ua olo o iei te tonu o le o iei te tono le tusipa ia e tofu I tātou ma le whaawinga ina. Wa tasi e ia le tusi ma tu watu whai mai wa uma o na whaitau uma Iesu nei mea. O na tā ailo le e ia le tusi ma tu watu ile au auna. A ua pula toa mai nei tangata ia Iesu. Ia te ia o nei mea nei mea na amata o na whetalai atu ai o ia lātou. O le aso nei whaalongo whai mai. O le aso nei Fai mai Yesu, o le aso nei, ua taunu uai le nei tusi, o tou o whaalongolongo ai, ai fai mai ua pula to atu, tangata ia te ia, fai aina vivi isi, ai whaalongo aku Yesu, I lesi musunga, fai mai, e leo le alo, ea leo o Yosef, atu loto, e sa me whabopo, leo le alo, ea lea pe o le winga le na, praise the Lord, Se tu ia tu loto po ia sana ise me o tau ia le nganga pa ia tau wat. O le fai upu le tolu. Fa mai avatu le fie ia ufano no isiona. E fo ina asu ia te la tolu le matango fie e sui ai le fulefu. O le hu ole oli e sui ai le whaano noa. Aleluia. E ai tai mi tato te whaano noa ai. Ia pe ona whetalai ai le lana upu nei afiafi. Ai whaano noa. E te langona lava lo le fia se mea lo mau ai oi tono lau whanau lo ainga pe wawalauina fōte mai e te whaanoa noa a le ofisa laile nganga o le tua ia I tato mai e avasu le fia e whaanoa noa I siona e fo ina atu ia te la tau le matango fia e sui ai le fulefu o le u oli e sui ai le whaanoa noa whai mai e sui le whaanoa noa I le u oli amen aleluia Fai mai o le loto whaavai e ngoa I lātou o la au o le amiatou o le whato anga leli e whai mona vi inga I le Evangelia Ioane suma 5 al fai pue valu lea. E vi ia lo tamai le nei mea. Bea o tau fuatele mai. O na fai ai le o tau mo so. Amene. Ava pe fua se la au. O le nai fua lo o langa fale nganga. Ai a fai le fua se la au. E lo inga le fua lo o langa fale nganga. O ngai lo fua i le sunga ya sau pe a. Vi ia le li. E fatu sa ina I tato o fua o fatu anga le li. Wa festa lai lava Yesu Keriso. Mai o a unei o le vine moni. A o lo tamai o lenga lue vina ia. O la umalava ia tau le fua. E ave se ina ia. A o la umai fua. Mai e teu ina ia. Ina ia fua mai a tili. Ia whamanuia le tue na whafuanga ne ia fiafi. Toi whao popo atu loa la. Whamalo tu loto mana ia le vaenga. O e ngase le tino popole atu vale. Susulu maile. La e wha susulu maile malama o le atu. O lava iso se vanu pongi sao le olanga. E ala i le a. E ala I ngā luenga mga yo inga na e whai. O lau fō mai o si o a inga o e o lu tau sia o tau o lātou umana. A tātou wha ai le vevesi. Ma le le mautonu o lo o iai le lalolangi. O lo o wha amanatu mai le anganga o le atua. O lo o si la fia e ia mea uma. O ia fo ina te wha alele ina mea uma o wha aleanga ina. Ai te a, o le fōma isili, o le perenise o le filemu. Ai tātou te wha atua ina, ma tātou tali tonu ia nā fionga pa ia. Ua wala au mai, ua wha au ngā ina. O lo I te tonu o tātou tusipa ia. Mana tua le tāua o le fionga le atua a tātou fo ia. Le tāua o le whaitau, o ha le wha alea nganga a. Tawhia mau oa I lo ta wha alea nganga a. Tawhia mau oa I wha alea nganga e te tala atu le tusipa ia la e matala mata a. E le o fia moe, e maua maile I tate whalongo atu, o ele toa. Ia ile toa. Anyway, o si amato wha amalosi atu le naile ne ia fia o lea wa emo mai e tātou laina. Tolu fitu ta silima iwa tolu. La la sau. Ia.
Tosa. Au loto. Whaatalo whaatu le wala au ile laina sauno mai. That's okay. Ia, ile lima whaatalofa lo ia tuai. Au tō pio ngai whalitua. Talofa Paulo. Have I got it right? Ia. Ia, mai telangi na mā. Ia. Matango fie le upu. Le fuanga o tō ngaruenga. La auto talo, la auto turiga ngau le tua. Wani nganga ina ia malolo ina. Malus awe ngaruenga le tua. Talo fatwai. Aftai kele malufa malosi. Alo Paulo. Taifa malosi. Male nganga tumu fano alo mana onga fa mole lava ya auto. Yo ngai falitua. Yo ua masu ua masia ma fanau. Alo ia fa malosi pele ola ma le tua. Lava le tinai ona tute fa tinai tono le. No pele na malosi. Wale fa mau poino le ai. Ora na una tono le talisia. Na tu poisia mato e kalisia i ai ngam peitas. Sa malu si pele ola ta po le tua. Ta sanga mo moli le tua. Ya me si na yo mato au ai na uma lava fa mo ole. Na tu poisia to fine lo i ma ya le doa. O na yo mato kasi uma na poisia fal tua ya sulu. Ma yo ia i ono sola tu po ya ai masani lava. Talo moia na ia vai na vainga awa iwa sumondu por tausan o vainga iwa sulu vainga talo moia fa do pelo sulu wow mas foi na foi fa longa foi na ia felfani talo mo we know felfani ia o malo loina tino ia mole lava ele ia foi ao yonga ia foi tatunia tino o matangi o fo mai ia alo wa pule ne uma tala le tau alo loa ia me se foi tatu o Samoa yolo mai ai no pele file mo mo tua ia me se la rolangi fa que na matau ia na le tua le pule sili tatu wai yo onga le vatu mlenganga fa lo alo ia o mo talo mlenganga alo fa mo lava malo Paulo malo ono sa mai e o ile laina se i talo ai o le fionga le atua fai mai e moni e fa lo longo lo uanganga i lumo le atua mai a te ia lo fa o la tanga e moni lava o ia lo papa ma lo fa o la tanga o lo mawalunga e le fa anga e te ina yo va le mato tama ke riso lo mato wali fa ona si ia tu Paulo ma le au ainga siana lo na to lua ma siana fa na ma e u mai tau ia te ia tina e la walunga mai lava le tina ma ona tiu te le ainga ma le e kalesia vi ia la wafio ye o lo tautua ina le atu wai le aso ma le aso si ona tua fine ia le iloa o na kase ni u ma lava le fale tua ia sulu po sulu va ainga ua iwa se fulu tau sanga le iu se ta mavi ia la wafio i tau sanga le atua ua e aveina ia va ainga ia fa apea ona e fa alau teleina vatu le malosi ia te ia tama e fetau i maona tau sanga le atua lana va ai lana savali lana tūlai le atua ia fa apea ona e alofangia ia fe alofani le atua alofangia fe alofani le tala i le tau fo i watu umai e ia tamama te vai ina le nei te talo mama te fa apea tama o e umai tau ia Paulo le atua o awo fionga ia o mate o fai tau ina ia fai mo i lato le atua wana fai mai lau fetalainga ele ai se me fo i mai la upu pe a o avatuina o le nei polo kalame o le tatalo mo oe tama o upu o tau te tala ai o mātou ngutu se tu lau le au whanalonga. E le fo i mai e avatu ia i lātou, e ti wai i lātou, o lātou wha maoni ma le aisi, ma le nauna watu i le wafio, ta mā, ta talo ia Paulo ma le ta ina o lona a inga le atua pa iatu pa iane ia te ia, le tō whā whetalai, le tō whā eva ai ai le atua, le tō whā o le ngangana, le tō whā fo i o ta talo le atua, i te tonu o lona a inga wha manuia ia te ia. Te talo mo sulu, te talo mo le ua iwa se furu tau sanga le ua mātou tau ina.
Au ina uma tu lava ia te oita mapa ia tu pa iane pa ifo. Ile nei a inga nau nau ila wafio le atua. Ia tumu ia ila atua le walofa malua galilei. Le aso ba le aso whawhetai. Wa mātou o le atua i o nau ke riso. Amen e ma amen. Hallelujah. Ia Paulo. Ia tonu lo whatau wa. Pale o tu isi nganga whawhetai. Tele lava ia o tō fionga whalitua. La auto tuli vai ngau i lumo le tua. Moni lava te isaia i lunga ia te o tau i whaunga. Ma le whamunianga le tua wala auto ngalue ngaos. Talo moni anganga. Wala le tua malona ngalo. Talo ia maua pea le whaunga mana. Ma i le tua ia auto wa fionga whangangana i auto. Auto whaunga. Wale wala watu i le tua. Ia tua tu taimi fole o kalami ang ile tu fo fanga uma ya mese fo sunga ya sau ai sei fo mia wala au nai au tu ino le tunu mal finangalo wala unai o ia mama nuia tua malanga tu mul fanoalo ai lava manoa ia fa sei fu Paulo fa fetai fa feilo ia tu le laina sau no mai fa feilo ia tu le laina sau no mai Talova, soifua manguia ia oru fortua. Talofa ungia. Talome. Ia talofa ungia. Tua ia tuloto. Ua tua na ia tule. Na vai tau wa tahalo atu yere la lolangi a toa awarta puinga. O aso le ti. Ia le o tatu toia e mai manuia o to tu manuia le tamaha o le langi. Ia ia tamaha. Ala au tua nei toina. Mana mia la se rua talo mo a umare fanau. Hallelujah. Wai umare manuia fo nga lue nga le fanau sa nga yai. Sala se murianga epi. Ya fine ya Monica. Ma ua male atali ya. Question sa fa muriatu le mato nei fale. Ia ai mai se le whanau I me olo ono no whai. Pa manuia ia I le tua e ala I le tō talo I le nei vāenga o le afiafi. Ia ai mai se fo le tina ia tāru sanga o le sa ua le whalongo whapeo whato toria le whala I le tina. Ia le whangia I le tua. O le talo lava I manuia I le malosi le. I le tino e ala I le soi puanga nei ma le ola. Ia se wala watu le a toina. Pia le li ulungia whaftikole. Praise the Lord. Ole au mai se upu tati o atua I lumo le atua le talo. Le upu nea fiafi. I sai e ona su mai tasi fai upu mua mua. Wai o lunga le nganga le li I le atua. A wa wai a whawina au. E le li e tala I le tala le ye wa tinga ina. Wai au ina mai a we fusifusi e loto momo. E tala I le sautonga e tawhianga. Ma le matua tala ina oi ua fusifusia. Ia wai whafonga le upu a. Wa au ina mai lona alopele to atasi a. Aleluia. E fusifusi. Ie loto momo e tala I le tawhianga. Hallelujah. Ile wa matua salaina. Aleluia, haleluia. Ia wai a festela I fo I oto o mai a sau. Oto umai singa ila mafsi a venga. Vai mai o ia tato se malolo ai. Ia tato a moina la namo. Ma ia tato fao ia tea. Le anga maluma le loto maulalo. Maua le tato le malolonga mo tato wanganga. Wana o ia lava le fo mai tato se sulu fai e ia tato talo. Aleluia, le suafa malo Yesu Keriso e tu ina tuai le tamaya ulungia ona malaonga lau fa malo longa i ona masa tau au ona vailo na tino atuota ma ua tu ina atu I lau afio oe le foma I pa iatu pa iane pa ifo lau fa malo longa I ona tino ai le ngasa I leo ona tua fafine ia ake o stono fale mai o muli anga fo I Samoa ia tama o e lava e o le wha malolonga o wha lava e malolo ai I la tau le ngata I le whanau ia
Aleluia, ia muli anga epi o Sala, o Monica, o Kristen, le whanau i Australia, le whanau i New Zealand, o Titalo ia o whamanuianga, fe au mga luenga le ngata lea o awa onga le tua ia whamanuia ia, fe au mga luenga whamanuia ia o onga le whanau tama, whawhetai fo i le tama o lo o tū mo lana whanau i le aso, ma le aso, i tui nātu fo i le fale tua ia talo sanga tama wa e festalai aleluia o manasu ia o to o manasu manuia le malaya haleluia o fa lava Yesu e malo lo ai talo sanga in the name of Jesus tama pa yane lau fa malo longa i lo wa fine ia ese me fainga tai lau fiu o mato va ia lo faiva venga ia teia aleluia wa festalai o e fatatali ya Yehova fa fo wina la so malo si ya la so apa au e pe o aeso e femo e ya le vai sa vali ale singa ina tama so ina tuai ulungia male ainga male fanau ile suafa manu malo Yesu Kristo o malo lo ulungia lo na fato so ya se o tama amen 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 ulungia wa fa malo fa tai ya Manuia le tua nei po ia o lua. Le taimi fo i o le atariu i whanua. Palao e le tua ala. Se i roa iai ma whanau mainga. Po i na vihinga i le tua. Ia manuia tele nei po. Haleluia. Manuia tele oe male whanau ma walo male ainga. Pa se tai. Tai lava. Tolu fitu te sili mai vatolu wala au mai o lo lava tele o lo to lua ma ua tau aveina le tatou polo kalame le ne fiafi ai mana ia o le faitau le fionga le tu ai le la tatalo mo le le la tatalo le ava no mo le le usau tava la au ia se fatali mo le vala au fatalo fatu vala au ile laina sa no mai Talo falo me mtulo. Hello. Yeah. Malo fa malo sitato maftanga nei tulan po. Yeah, amen. Yeah, mo foi na molia tunanga fa. Tai tele la mole ufa malo sin nei tulan. Yeah, como fai ile tua. Yeah. Yeah, ile tua. Yeah, falo no ngot foi o misile tasiole. Ia. To au leo atua ia e mana tua ia sanga tatu maftanga talo ni tula pofa mole ia e o mana o masania le fanga lo ni si automato ina fa malua malno fualo ya mai si sia o khale si ato mana ai ngata itasi se yo ina ia lo mfanau no ia fo ni si sia o khale si lo fa tau tulia mautama Malawa i mai o tino tu na tulu matato fun talo fa mole e me se nai fa na fo i se nga e ma tu anga ne vai tau to yai ia o se fa na un sai to lo mana ia na se fa na fa mole ro ia fo ni se fa to ria le fulu ia ai me se na yo anga malawa i se tu la langi fa mole o mana o fa pito se o so sa mo o fuala na ingoa lo mau mai tala yo lo patautolia o ye mai o tino o le lava ye tu ina foi le au malili male ai ngai lu matato foro tala ye o mana onga na tu ina tu nei tu la amon mole lava malo lava ya te o to nina fai mai le salamo le la fai tawina fai mai le fionga le tu la fai tawina fa lango ta vita ile atua Fai mai lana tala, lea tu wae, ia e whaafafonga mai lau alanga, ia e liliu mai lau te talo, o te wala au atu ia te oe airi ngata anga o le nuu, pe a whaavai vai lau loto. Ia e tai mai iau i le papa, tai iau i le papa, e sili o na maua lunga ia te a wawa fai oe mo umalu, o le olo malosi, ai le wa ita mai. O le te talo ale a matatu i, o te nofo e whaavavau lava i lau whale whetā whai, o te whātua tua, i le paolo o apa au ai se a wa o ele atu ai o e fa fofonga mai au tautonga na e fo ina mai le tofi o e matata o lo suafa wow amen yo va au matu ta mama tu te fa fetai ale nei tina to nina o le tina ta pena i la wafio ta pena i le tatalo e a apa
e apa le atu ai i ona ainga i so se mea o lo iai. Le ua uma na tō laulau mai le atua wha amalua, le ta mama tua ma le no fua alo, lana e ka le sia uma, alo ma whanau le e ka le sia, e o lo ngase o iai nisi o lo ngase, ta ma o lo e si la fia tu watu uma i o luma, i le nei taimi, ana whanau tu uanga wa onga le atu ai, se le na o ana whanau uma le e ka le sia, ia e mai se ona tua oi, ia mai e uma o lo whaafafonga mai, o le ao fia uma le nei te talo. A inga uma lava, si ona uso pele o fua i Samoa o lo ngase, wa maua tala le atua ia ma le au malili iova au le mato toa ma, pe ona mato whaita wina le atua whai mai tā vita e wala au atu ia te oe i le ngata anga o le nuu pe a whaavai vailo na loto, ia e le taitai ina ia i le papa e sili o na maua lunga ia te ia le atuai. O le vaai a lunga, mātou te vaai i lunga pe o tā vita le atuai. Mātou te vaai i lunga wa ele e te le i lalo nei o la wafio e te pa o mātou mata i lunga. Vai mai le sia wafio nga mātou te vaai atu i lunga i maunga e maua mai ai lo mātou fisoso ani. O ai e maua mai ai, e maua mai le ai lo mātou atua. Ta mā, wha amanuia, wha amalolo i a fua le atua, pa i atu, pa iane i lona tino le atuae, ia iai le whauunga, i a ao ta mai tai mali i fo mai le atua i le tausinga e o lo iai te tonu, o lo la vea umai lona kea plan wha mole ta ma, ia iai le anganga o le alofa, ia iai le anganga o le naunau, ia lava o na malolo ia le ngata i tonga fiti. Le atua, ia o winga maanga e fia ai le tangata mai, e vave ai lava o na whaanga e tia i la tauta maa. Whanau i tu uanga mana ia le vala au mai o le nei sina, e le ngata i ana whanau, au whanau ma lava Samoa ta maa, mātou te tatalo le atua i oe, a tonu o pisi fo i mama i le whale i le vainga o tamaiti le atua wa uma, na i taimi na mawai manu e nofo ai i a la ua pisi ta maa, pa i atu, pa i ane, pa i fo la wafio, maua le malosi i ate i ta mama tina e o lo tausia whanau, maua le malosi i la tau le ono sa i le atua ma na ia taimi o pongi mai ai i la tau le atua taimi o le wha malosi, taimi fo i o le tatalo e wha alongo e le tamaititi, i ani upu wha le anganga o lo sau i le fofonga o le tina, a wafo i le tima inga o le nei o langa ta maa, tatalo mo le au malili o lo apa maia i ai ma le whanau ma le ainga le atuae, po malolosi, po le ai o le mātou te tatalo le atua asia si atu i lo malosi ma lo wanga le lei, lo walofa tu noa le atuae, po a lava, ni whaingata o lo o iai le atua mātou te tatalo o lo walofa tu noa le atua, e mawhai ai o na mātou uia mea whaingata uma mātou te o iai le atuae. Ta mā, o ai uma lava nisi na ta umai e ia le atuai, mau te si uma atu ia te ia o na tua oi, o na ainga Samoa, o na ainga Salalau, Hawaii ma mea uma o iai. Ta mā ia hafia ina uma, i nei te talo. I le tato pea mātou te talo na mātou whapea le ta mā le ai, e pa ia oe, e ma marula ua fio, mātou te iloa, o loe mau te tala noa i le atua, o le atua mamana, anganga pa ia fisoso ani mai te talo o lo i te tonu o mātou loto ma anganga mai la ua fio, tatalo ai mo mātou tangata. I o le tatalo lea ia la atu whamanuia al mātou uso i atonina. I le suwafa o ke riso. Amene ma amene. Taiti le lawa mo le talia mai o se mana o ngā tunina atu i ati o lua. I alo whangia le atua sanga wai te ale mau e tele. Le rola maloloina le tino le loto al mako pau a sile anganga. Ia e mafutai pe ala i nei mafutanga o lo tatou mafutai. Ia manuia tele lava ngā luenga o le afiafi te alofa tele mo o lua whapea po i sau o lo tu mai le poe. Ia alofa po i mo sanga. Ia, la tau iai. Faso i fua, Tonina? Faso i fua. Tolu fitu ta silima i vatolu, o lea e lava le taimi ai a o iei se special prayer ia tūloto e mawhai ona tatalo ia mamita i lava mātou laina ma lo lava whaafitai e o lo tatalo mai a inga mai e o lo whaafonga mai ia loto ia o kakalo mo susunga fo i le li pule nei fale a ia o lui ma ane ia lui ma ane Bonifacio ma le a inga le pisinisi ma le ia
Ni, go girl. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. O le vi inga tau lava ia te oe. Suafa manu malo Yesu Keriso e tu ina tuai. Lau au auna ia pasa lo me mito moe. O le a whaamanuia ia te ia ele ngata fo ilea le isusunga i whaafengainga ma whaletua. Ia whaamanuia ia te ila so le ngata ilea o tama matina matutua. E tu ina tuai fo ilea li ipule o le tio Samoa le sunga ia Pasa Luis Bonifacio Malfatua ia ane ia whamanuia atu fo ia Julie a Mose Australia whamanuia atu fo ia Talosanga ia iai pel whamalolonga le atua ia te ia whamanuia fo i le sunga i le li whasalau sausi whanua seu whamanuia i le ulufafo ma le ulufale aleluia ia whamanuia fo i tamai le nei atunu olo o mātou au mawai ia whai ngofia ona whai ale palota o nei tausanga ia filifili mai e lau a fio se malo fau moi mātou e alolofa ia i mātou ia whamanuia fo ia li i matama i tai fo mai mo ni lātou ngā luenga e le ngata fo i lea li i matama i tai leo i le leo ina nei malo ia whamanuia ia li i matama i sai whai a onga lea o ina o whanau ia tu ina toi fo i mātou whanau o lo whai malanga atu ia malutia pui lo lātou wola i lungo a wala o lo uia whaalo loto lo tose Yesu Keriso malutia pui lo lātou wola i le suafa manu malo Yesu Keriso amene amene whawhitai ia tolu fitu ta silima iwa tolu e lea whaina au e whafafonga mai matatalo mai vi ia lea tua au la ufaita wina le afionga le atua ia e uma ua maua male tangata o te tatalo iai salamo yono sifuru tolu le atu wai olo ua tua lava oe o te ala saa ili ia te oe ua fia inu lo ua nganga ia te oe ua o matuana una watu ia te o ile nuu na umati e lai loa ai e lele aini vai ia o iloa lo malosi malo mamalu e pe ona o iloa oe ile malu a wa olo ua lofa isili ona le leilea ile ola o te vivi ia tu lava ia te oe i o ula ungutu o tā vita lea oka ta mātou te nau ia mātou pei o tā vita malenei malana tatalo mana sa afia finga le atu wae i le manao ma le naunau le atua e tatalo atu i lau afio ta mātou te tatalo mo e o lo afia maua fia maua le mafutanga wavala lata ma le atua ma lau afio ta mātou te tatalo mo la atou ua tele le ngao sao le lalolangi ua tele le pisi a inga ngā luenga o a umato finga o lo iaita ai mātou te tatalo le atua mātou te tatalo e avatu i aile nei upua e au maia tā vita le atua ai mo se awanoa ina taimi le atua ai matatalo mo i lātou ma mātou uma lava le atua ai awanoa ina taimi le atua e sa iri ai lau afio manu o maua lau afio ta mā e le ngata mo i mātou lava ia mo i lātou ia o whanau o ainga o mea o lo fuafua i ai le atua a wa uma fta uma atu le whamanatuina o le maliu o lo mātou wali ua tatala le langi ua tatala le awala mātou te o atu aita mā o ai mātou ai ona o ke riso ua mawhai ai ona mātou o atu le atu wai i le mea o iai lo mamalu e avatu o mātou mana o ngata mā mea tua ia whaapea ona e asia si atu pa iane le atua abatu ia inisi e whaamalosi ia i lātou le atua i urunga li i le atua i whanau o lalovawa o a umani mea o fia maua le atua mātou te tatalo ma le anganga o le alofa le atua awane i aise tasi le atua e misia le lauafio e misia le manuia mai lauafio o le manuia le nā le atua, o le sao, o le mafaufau, o le tangata le atua, e alu atuai, o le taimi o le tangi, o le taimi o le oli, o le taimi foi, o le naunau mo se tasi, o lo fia maua le tatalo, wha amanuia ia i lātou, wha awhai ngō fia ina le atua a wala e whaingatā,
le tuai a fai wa le o toi o tapu inga mātou te talo ia lava le atua ngā lulue ngā yo i pea le mafau wa ngai fa pena a fai wa tia i lava le afio ngā le atua ia wa ngalo a mātou lotu ia fiafi le atua wa te le tama o nei mea umai tā wa tele le atua i lo mātou o langa i le aso ma le aso fe soso ani mai ai mātou o ai nisi o lo ia i le nava inga le atua mātou te talo pa i atu pa i ane pa i ifo fa fangu le tama fa fangu le tina fa fangu le intercessor fa fangu le o lo tatalo mo e kalesia le atua ina ia tatalo le atua ia iai le nganga le ave ile atua mea uma o lo tato manao ia le tatalo le tamamo le nei taimi ile suafa o ke riso lo mātou ali amene ma amene Te talo mo i la tau o loo iai o la tau mana onga ese. Aleluia. Sa maanga lei mai lau a fio i lau whaamalo longa i lau whanau. Aleluia. Mana onga ese uma. Mana onga ese uma o le mawhau o le loto tino ma le anganga. Upo le poto fata oto e whawhai upe lusu mai tolu. Mai ia sili o na leo ina o lo loto i le leo ina o mea uma. Wa inae tupu mai ai le amio. Aleluia. Te langa o so. Ale leilo loso e le lei mea uma e awhale le leilo loso e le lei fo i mea uma. Wa o le loso o le loso e talitonu ai, o le loso fo ia e whapenao na e le talitonu ai, aleluia. Whai mai Paulo i lana tusi, aleluia. O tusi pa ia umalawa e mai le afionga le atua ia, e au ngā e a i whaatonu e whaaposu ai tātou i lana ami o tonu. Wa ia whita lai fo i vala au mai a te au, ona o tali atu lea, ma o whaali atu o mea tele mai le whangita, wa mai o mea tau te leilo, au mea o saunia mo lau whanau e alofa mai a te au. Fai mai i le upo le posto e lusu ma le ono. Ia mawhau i le ala o vai. O na whaatu mawina i lea o wala uma. Fai mai o vai a e festa lai le atua i lana fionga. O tus mai o lana fionga. O lau a fionga. O le sulu le i o vai a sa malama i o wala. O lo festa lai le atua i o vai ma o vai. Wa ale ai o vai le mawhaina e alu tisa lai. Amen. A leo festa lai le ngango le atua. Ia mawhau i le ala o vai. O na whaatu mawina ai leo wala uma ale leo wala ele lei me uma se faia ele ai lava se o tātou e tonu i luma o le atua pe ona fai mai Paulo fa malosi Paulo aleluia fai mai o te fa pele o tua nai ia le tuana i o Paulo e le mana o Paulo le e mana o Paulo ia mo e puna wai i le ala tanu wa ia saunia mo o e ma amen aleluia o le la o festa la i le nganga o le tua ale le o vai mo vai o fo i le o vai ai o te fa festa i le nganga i o le tua o te le lo se mea ai o te fa festa i le nganga o le tua o ia lo fo ia o ngasili aleluia o ia na te fa matala me lilo ya te o e ma aleluia o le festa la i aleluia ile matai e ono fai upe tonu ia oto sa ili lo malo mala wami o tonu ona o fa popo ina ile o ia me uma ia te o tau ile romas fu mai fa fai upe suma fitu wa o lo malo ele ai ni me aipo ni me inu a o le ami o tonu ma le filemu ma le oli lo nganga pa ia na le o te mi misa ili suafa Yesu Keriso amen malo sau ia e le tātou mana o le ilunga o le tātou Facebook page. O le mana onga mai le tina ia Fania Mikaele. Fania Mikaele mana o mia se te talo mo ia o lo ia i le fula i lo na vai. Ia, pe ona ia mon mana o na mo le nei fuwanga le fiafi. Ia. Amene. Ia le atua. Fania a fai o e whaalongo mai. Si fai tau atu le fionga le atua. O na tatalo ai lea pe a pe wha pena fo. Ona wha o atu e sau ia te oe. Le tusina. Na fai tau ina nei ma te toi fia fo ia iai. E ma tau tia a fionga le atua. O yo ulunga le anganga o le. O yo ulunga le anganga o le atua a wā. Pe ona e wha. Pe a whaina e wha fofonga mai. O la mātou. O la mātou tūsina nā e whai atu o yo ulunga. Te tina whapania le uso po le tina o yo ulunga le anganga o le ali o Iova. O wha uina o Iova. E tā la i le tala le lei. O le winga. E mātou te whapea ai. O le e wha ngā ina o mātou mutu tu lou le atu lunga. E tala noa atu ai.
matau atu ai le anganga o le ali o whauina i mātou a wā mātou te tali tonu o le anganga o lo i te tonu ia i mātou o le anganga pa ia le ai whauina e tā lai le tala le leile whania mātou te tatalo matu uatu lawa ia oe i a ao le atua po o lava le fula tu lou le atunu le fula po fa le tonu o lo iai lo tino i le suafa o ke riso tamā ua e si la fia lona amatanga ua e si la fia lona fa ai unga a o le o ngā tonu o lo o soifu ai o ia tamā o le o ngā tonu ele malu le sami taimi uma le fola unga tamā le tua mātou ti tatalo ua whaalongo le atunu ua whaalongo ana uo ua whaalongo le ekalesia ua vala au mai o ia le atua a wane i whaamaina o ia ia whaaloto teleina o ia le atua a wā o le tangata e nau le atua e maua lava le tali mai lau a fio a nganga pa i atu pa i ane pa i ifo ia whaania i le nei taimi le atua whaaloto teleina ia le atua ta talo mo le vainga ala na TP po a tonga fitinga o lo wha moe ia mātou te ta talo ta mā ia tau le leina ia male vainga o ia le atua ia iai le alofa tu noa lea e whai mai ai paulo mo i mātou uma e mawhai ai o na mātou whai mea uma e tautala ai e tala noa ai le fō mai a ua le malo na loto a ua le malo na ngutu e tautala o mea ia e wha mole o te manao i ai o lo wha le tonu ta mā ia iai le fi le mui lo na loto le fi le mui to tonu o lo na ainga le fi le mui le atu ai i le taimi nei o lo iai le soifuanga pa i atu pa i ane pa i ifo le atu ai ia te ia i le nei taimi le atu mātou te tatalo i taimi o lana tatalo taimi o le tatalo na o ia ma le taimi o le tatalo whaatasi maa inga a si atu pa i atu whaafofonga la ua fio le atu ai o le nau lava o le auna le atu ai ina ia maua le malo si mo le a mo le tautua ina o whanau a inga ia ma le atu nuu le atua ai maise oe ma le ekalesia tama tu watu mea uma o yaini mea o misi la mātou tatalo wha mole ia iai le fi le mu ia maua le moe fi le mu le afiafi ma le pō le atua le malo lo i le ao le atua ai o iai taimi o yaini ngā luenga o te tau ona tu ai wha tāua ina le malosi ato atua ia maua tama a wao le poto lea e mai la wafio le atua o la mātou tatalo lea tu watu i la wafio tama malo mātou nau le atua o lona nauna watu ila wafio ua wala au mai ai. I le suafa o ke riso. Amene ma amene. Hallelujah. Sana, praise Thank the you, Lord. Tisa. Pania, manuia tele oe. Go. You got to pray. Yeah, Salomo Israelu ma Amen. Jerusalem. Yeah. Ole o mai se upu ma lang na fiong pa Amen. ia. Isaia ono lua lo na fai upu ono. Jerusalem mai wa uto fie leo i lungo upa. La tote le fa alongolongo e ato le ao e ato fo le po. Ai fa pea lava pea o oto o e sa wina le li. Awane e file mu oto. Lo ma so mai o le langi ma so stu inatu lo no Israel na e fetalai a ma so fa manuia ya i ma so. Tu inatu fo Jerusalem. Fa manuia i pa Jerusalem o ma so fa alongolongo li tala ya Jerusalem fa manuia pa Jerusalem fa manuia i la tolo tala ia lo fina ngalo i tu e fa ole nei la lo langi lo ma tu fa manuia ya se i la so oi fo ni so lo fia maua la so soani lunga le lunga sami so se no fuanga ma o te salo pa ya tu pa yane o au fa malo lo ya se i la so e su ina tu fo ia matangi o lo ma so fa longo ina sa maua umana e fa lo ya se i ma so e tu pu me nei ona fa ele lunga o maso ulu o wa wifi to alo wa fio mai wa maso te le lo le aso ma le tu aso o uma le failo mai ia maso matala ia maso sauli aleluia wa le lo la va se stasi wa na o le tamala va na se lo e tu ina tu ai ati o tama matangi mata fenga o macho fa longo ya sama wana o lava le tali o macho mala o wa e festa live la watu ya ti o ona e tali mai lea ma e fa ali mai o metele o me macho tele iloa a o me o e saunia mo la fa lau e alo fatu ya ti o ile suafa malo Yesu Kristo amen amen malo I was gonna
whaapopo ai le tatalo Yeah, lea. yeah. O tatalo na mātou whaalongo ia o mātou tuputupu ai Samoa ta mā. Le nei matangi pe e whaafefe mai lea tu ai. Mai mātou mātua na mātou whaalongo ai. Wha mole ta mā ia afe atu, wha afe le nā whai i mea e le ono nofo aini tangata lea tu ai. Motu le ai nā. Ia whaapea ona o atu ia ia whaasawina. I mātou whaasawina New Zealand ia whaapea nā i fiti ia ma mea uma olo o ia ile nei matangi i le suafo ke riso amene. O mana tua ta talo nai e masani una tatou whalongo iai. Ia ole nei taimi. Ole nei sanga pe umano vai atu na fia wala au mai sanga. Tatou ta talo mo e kalesia. Ola latou ngaluenga. Matou ta talo ta mā, matou ta talo atu mo ta itai. O matou e kalesia le atua ele fai ngofie le atu ai. O latou soifuanga e tu iluma e la aunga le upu e fai tonu e fai fuafuanga mo le e kalesia e vaia e pe e mitai e lona winga e tā ua le tataloina ma le langoina o i latou ele au lotu uma le atu ai. Ta talo mo visiona mo le ekalesia le atua ia mautu le atua ia mautu nei ma ia lava le lango o iai o latou fuafuanga mo le tala ina o le tala le lei le atua ele ngata i New Zealand nei le Pasifika ia matunu i fafo matou ti talo ia mana fuafuanga mana le ana pongi o lo fai ele tele o ekalesia i nei fuafuanga ia mana le atua ele vala au atu le nauna watu i la wafio le atua fala lao ala ai sili ai una mātou te talo fo ina ia maua wa ele le whaatupeina le whaata mau a inga ina po le whaatupeina o fuafuanga uma o lo iai au wale te tala ina o whai to ai o atu iai le tala i le tala le lei le atu ai te talo i te tonu i mafutanga le atu ai ia iai i le whea alofani le atua ia lena o le e kalesia i le lotu ia o e kalesia fo i laifa fo atu i o ele o ngata i le lotu a lai e uma le lotu a la mātou te fafo le atua o taimi watatau o na mātou tau tatala le atu ai i lau wafio po whaafefea na whaolaina i mātou o anime o e whaia mo i mātou o waile se me mawhai pe a mātou pe a whai o pongi sa umana mea ta mawhe soso ani mai ia tau tala o mātou ngutu i lou le lei ma lou matango fie lou mata utia lou alofa i whanau lou whaatula i mai lo fe soso ani mai taimi o tinga lo walofa mai le fa manga longa e pe o upu o mato wali ile atu wai ia fa manga lo atu le atu wai te fe soso ani ai mai ai mato i ma a o mato loto ona alu ai lava le atu wai ai ngalo ai le atua le mafutanga mala wafio le atu wai fe soso ani mai ia mato teachable me le pa alangi ia teachable ia mafai ona o ina ia o ina i mato le atu wai ia fionga ele ngata i le pule la ele oni la unga na uma loa ngata i ngape i te tauna iaisi na fasi oso e ave tala noa ai pe o ai sesi ole a inga ele o saure lotu ia ole naia watu matu atu ia ta ma ole na lava le atua mai mau ne mai mau taimi ne mai mau tangata ne mai mau fanau ne mai mau a inga ne mai mau le lumana i le atua le lumana i manuia mai la wafio pe a mato le manga fa manuia a inga Samoa uma fa manuia le tautua i e kalesia fa manuia tusunga ta i le atua fa nau ma a inga le atua malutia i latou fa malu i latou i te talo ale ekalesia ia le alofa le atua le alofa i te tonu le alofa tu fa atu le atua ia ma le alofa sa atu i fafo i tangata le atua ia i loa tangata ole vaenga la le lotu i ole le lotu le ia na fa apea le ia ai o mea ia i fai le lotu tama ole anganga ina ia fa tosi na ina le atua ma ia maua ni anganga mo la wafio ona o mea o e whaia mo i mātou le atua. O le anganga o le whaafetai e puna mai ai le whaafetai le atua. Na ta talo lava le ua maua sia mea. Na ta talo mawa wa ai atu wa sa o mai vai o le. Wa sa o mai winga o tamaiti. Na ta talo ua uma lo wa uma le maa o le loto. La ua iai le alofa mea uma ta maa ua e sila fia. E tau mawhai atu lava i ta talo. Ai mātou te ta talo le atua ne ingalo ia i mātou. Le tā ua o la mātou moli mau. Ma lau ngā nga mana o lo fai tonu ia i matou ile suafo ke riso amene ma amene ia ia o tama haleluya ule o se faftai le
Falistua ia Sarome po pas Sarome fo I mo te talo na tu inasu mo te mai tai fo mai. Sa ova ia lava le swinga te mai tai lova ia le uso fal mai. Wow, tarsanga. E la masa fia. Praise God. E lo ai o lo tu inasu ila so le te talo. Amen. Faftai le te talo ova ia le masa ngo fie. E ese le fia o te mai tai eva ia le uso fo I sono ai popo ngatia ia o te fo ia le vi inga ile tua ono ole tatalo lo tu inatu fo ile pasaro me lumo le tua ono ila tono fale mai ia fa peo na suia ia suia tangata suia la toa mio ia ia le lofa a o le taimi e fa pena na o mi tua ile longo ia wasau le fo mai peo mai tene esel male o se fo mai sau le mata asa ia tate ia o amen le fa maoni o le sua le talo alleluia le sio fa mai e talo le simo le si e supu ai le oli fa mai la ia le o Paulo Paulo le Filipe fa upe fa mai o so oli le no so fa yatu ia o so oli ia I lolo o so wang malu e sangasa wa lata mai le ai fa mai la ia le o Paulo le fa upe ono au so se pole se me tasi fa lo aso to mala o le tua ile talo fa atonga aso mal fa tai alleluia ia tu ina tua ila to umalava o lo fa nga luenga to tonu nga luenga ia fa pena ona ia ile fia ia se la to sa o ia fo se nga luenga o se le popole o te alu kilini e ke le popole ia pe fa mai se si o te alu e fai peleva ai mai se si atia ai lo si la fia le tua nga luenga to tonu le kalesia to tonu lo ainga fai fia alleluia te langa o e sau le tua ia lau ngā luenga nai te whai pe lewa ai mai sesi au lo sila le atu e lo loto le ti o whai mai ia le upol poso sili o na leo ina lo loto le leo ina me uma ua inai tupu mai ai le amio I ia le atua haleluia ia whamanuia fo I la tō whengai mga luenga le nei popu I pui manutia lo la tō wola I le ulu fafo ma le ulu fale haleluia taimi toi fo I mai whei loa ai ma ainga o le vi inga I fo I ate oe I lo suafa Yesu Amen. Tai tuloto. Mana ia. E hape atatu ta talo mo le vevesi o lo tau mai. Iran. E au tango. Tulo I au tango a tatou ta talo. Ai tatou ave pea o le atua pule te tele. I o vau aulo mātou ta mātou te si iatu le lalolangi. Le vātau o lo iai Irani ma Palestina ia ma Israelu le atuai. Pe ua tongi uma le. Wao uma ma tanga ma tongi uma ia Trump ia Amerika ai. Na o la wafio o lo e si la fia ta mātou te ta talo. Pau lea o la ta talo mātou te ilona e fai. Ia fai a lo fina ngalo. Lo mātou ta mai o ile langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. I mea o lo tutupu mai nei I tunu umamau. Ia fai a lo fina ngalo. Amen. Ia fai a lo fina ngalo I lalolangi. E peo na fai a ile langi. Amen. Ia. Ia. Te whaia le langi ta mātou te tatalo. Ia whaia lo fina ngalo ta po o a lava. Le atu ai tu. Le tinao na mātou wa ai atu talo whai ta mā. A ua mātou I loa I tala anga o le tusipa ia ma le amatanga. Le atua o lo o iai lava. Upu o umana wha mau ai mātou te tatalo. Ie o lo to maa I le fili e tau mawhai lava e wha avevesi le atua ai. Le atua pa I atu pa I ane. Wha ato a tele le au tausi file mu. Raise up peacemakers all over the world. Ta mā. E wha maua le file mu tonu e maua mai le wha atua ma le sila fia ma le iloa la wafio ta mā tai o malo o tala noanga o a uma le tō whae ta tau o na lato fe avea ia solo ma tala noa I le atua o atu nuu ia mātou te tatalo ta mātou o atua mātou tatalo yo au tafa le atua ia whaia lo fina ngalo ia o mai lo malo le atua po le a lava le atua ia o atu lo fina ngalo I fuafuanga lo fai e le pule le tangata le atua o la ua fio te pule awa o I mea uma o le tatalo le ata mai ma fai o na mātou fai atu le nei taimi o na o ke riso lo mātou ali amen ma amen kokeo Alleluia ia tuina atu fo ia ni mana ongo nisi fo o whanau o lo fia mawale I wha amalolonga ele ngata fo I lea o ni
ni ngā luenga, aleluia. Ia la o mai le salamo i vatasi a Mose, fa mai o le nofo le mea lilo, e iai le sisili ese, e mau o ia le paolo le ona le malasi o malawa, o se whaapeasi o lo o malo ia, malo olo o tua, se whaasua ia se ia, mai awa o ia na se lave ina oile mai leia le whai manu, ma le whaamai o si ai, e ufi fo ia se o iona apa au, e sulfai fo ila lona apa au, e whai alona whaamaoni mautari puni, ma me pui ai, oe, e se le fefe le mea matau tia le popo le ufana i le au o le whaama e whalua il pongsa ma le mala e whano ai le o tia pa uso afe i o taftafa ma le mano i lo tūta matau ai le tai ane i asi o inana ai e o masa le suafa manu malo i e suke riso i su ina atu ai lau whanau i o la tau mana o ngalilo ni ngā luenga e le ngasa fo i lea sa mao ni a fuafuanga sa ma umato se su ina atu i asi oe o wai le ai lava se me lilo i lau sila whanga o i mato na o fua la o fio e se fatau no ina o mātou mana o ngai su ina atu ai so se sasi lava tama o lo su e ni ngā luenga e le ngasa fo i lea ni meo lo fia mana o mia tama wa e fetalai aua mātou te pole a ia su ina atu mea uma i la o fio le te talo whaatonga atoa ma le whaafitai i lo suafa Yesu amene mamene tama te talo mo le mativa ma le tango lima e moni o lo o iai o mātou a inga mea o lo mātou mawhai ona fatua mātou a inga e mātou te tatalo le atu ai e tele ina mātou whaasea pe a le atua pe a mātou wa ai atu ai le atua a le ai tangata mātitiva whawhawheo na i lope mauti i loa alo lofa ta mātou te tatalo e tatala o mātou loto whaavai o mātou loto le atua e a whai e le avea i se mea i se i whaatalo whaatu i ai ma ave i ai ni upu i ai le alofa i le pupula i mea o lo tutu ai le atua mātou te tatalo i oe e le whai ngō fie ai po fia lava o iai a inga ua tu ua ua lātou whiri lava i le nofo i ala o whiri le whai le mea e mana o iai le tangata e mātou te taritonu o lo tofu le tangata mana i mea o lo avatu a walo lātou soifua e moni e le lava e mātou te tatalo le atua pa i atu pa i ane le atua ai i o lātou loto le atua ia maua ni tala noanga tatalo mo e ma whai o na lātou tutu ma maua se tala noanga wha malosi ia e o lātou loto le atua ai ina ia mawhai ona po fea a inga po lewa ona tu a inga po pena alu e asi a inga e fesiri iai ia a musu fo i tali mai e wapi fa pena i lisi taimi ia tatalo pea mawhai iai le tā ua po fea lo favorite grandmother au fea lo favorite auntie ia au fea iai lo favorite uncle onai fesiri nai tau mawhai iai ia maua se tala noanga ma i lātou tama whawhitai mo le malo ma mea o lo tapena ina mo i lātou le atu ai po le alava le titi o ni mei o lātou lima ia le mawhau si tau mawhai la vai wha umi ona mawhai la utupe a manua le ito ai le ito o le taimi ito e maua mai ei tama o lo mātou manuia lea le atu ai fisoso ani ia maa ua o lo māte le atu mātala māte tatalo ai nei po tama whawhangu i mātou le atu ai pe a mātou o ese mai mau mātou whale le atu ai le tumu o mātou kololi i ma mea o lo iai le atua nei pasi atu lava ai misi se manuia o lo tui au tafa le atua o se tala noanga e whaafia ai le loto se tangata i le suafa o ke riso amene ma amene amen whafitaita ma le tu ua tamaiti o la lava sa i ngā luenga isi i loto ia o umata o i whale pui i me whapena Aleluia. La sa i ngā luenga isi tangata ia tā o le whale pui aleluia o te talo mo le i la so fale pui fesalai lava Yesu Keriso o te le isau e ame tonu au e anga sala ina ia fulitua maliliu Yesu a Yesu Keriso e tu ina atuai ia uso matua ngane o tonu fale pui ia o ngafo i fasalanga ia so e faise amatanga fou pe o le wi ina so e fo i mai aleluia ina usalamo e tu ina atuai o so aleluia fa faingo fie taimi to so e fo i mai e feiloa ima o so a inga aleluia e ma so te salo ia fa pena na ia le anga le ia so te tono fale pui ia le file mu aleluia ia so fo i mai fo ia tu ia Yesu Keriso wa wana o ia lava le ala upu moli ma le ola tatou te sawa tua le malo le atua wa ia fetalai e lautele le ala
e tau ile malaya e lau titi le ala e tau ile ola e whavau. Aleluia. Ma o te mana o mia ia tātou iai whaatasi ile taimi. A fio mai Yesu ia wa tātou sala mo whaatasi liu mai fo iatu ia te ia ile suafa Yesu. Amen ma amen. Amen. Te ma. Te talo mo le malo ni usila ta ma. Tu atu ila wo fio ta penanga mo le palota. Lo sauni iai le tua ne io matou fa ma fa avenga atu le tua e matou te talo le tua au mai lo tu fa le tua ia ila tu ta penanga o e lo vai nga uma o lo iai o le national o le labor o le act o ila tu ta matou te talo le tua ia le file mu ta pena le tua fa tu la i mai ila tu o lo iai moni le tua o lo iai le ta inga o lo mana o mia le atu nu e mawhai ona tala noa ina ma wheasu wa ina mea e tatau ona tala noa ina mo le manuia o New Zealand le atuai a whai o iai to tonu ia tu mawai i la tau a o nisi le atuai mātou te tatalo le atua sa i linga o le a iai e le se mea lai titi fu ia New Zealand pa ia ne la wafio le atuai o le ua langona sa ili i la wafio sa ili i la wafio e umai kerisiano sa ili tala noa atu i le anganga pa ia tala noa atu i la wafio lo fina ngalo ia whaia ia o mai lo malo le atuai i fuafuanga uma o lo fuafua ia i New Zealand se atunu matango fia o lo mato o la ai ma mato fia ai wa fai mo i mato ta ma fa manuia New Zealand le atuai lona tala whātai le lau ele le ea le atuai e o lo ngaru rue ai nei mea uma le atua ia le sa o lo tonga o le file mo ta ma ta talo mo whawhetai mo pensiona whawhetai mo benefiti whawhetai le atua mo mea o lo maua o le o mawhai o na ngaru rue le atua e whawhetai ta ma e mātou te ta talo ia le tō wha ta pena le atua i tu au uma i le ta pena atu ile palota ua loma mai nei le atuai i le suafa o keviso amene ua uma le sisi mea ta talo mo autalavo Ia, aleluia. Oh, whatever you got. Ia, le o mai se upo e talo e mo au salvo. Aleluia. Isaia fatasi fa e fulu. Awa se fefe, awa o te ia te oe, awa se fefe pa e wa o lo sua. O se fa amalusia oe, e moni o so soane ia te oe, e moni o tau fia oe lo lima tau e ai le amia sonu. Su ina asu ai le salavou, aleluia au salavou, ia tama, ma tau te tu ina asu ia te oe lau whanau o lo fia sa ili malo ia te oe failo ia o la ia te la tau wala wa tele le saito o to ele titi la fainga luenga o lo mana o mia le sua le fainga luenga aleluia aleluia su ina tuai tala vou tama o lo mana o mia le sua se au fainga luenga ai panga lea so o tele la tue vala ulia ai to titi e filfilia lo mana o le sua e o sa la ilo na finangalo o wa lo na finangalo le na fio mai ai laulangi ina ia o atu e sa lai lona finangalo wa ia festa lai aleluia ile masai o e fisu fai pelusu malfa mai ole nei ai se fa longo ia upu nei mawhaia ia e fatu saina o ia tangata poto faulo no fale ilunga le papa to mai wanga pesi mai matangi ai lepa ulava wa ufawa ina ilunga le papa ai se fa longo ia upu nei le whaia ia e fatu saina o ia tangata valea faulo no fale ilunga le one to mai wanga pesi mai matangi ole ale me tupu ona nuti pala ina ai lea aleluia lo mana mia le atua le au whainga luenga e ta lai lona finangalo aleluia vi ia lava le atua sama wa i festa lai le faalinga tolu fai upelus fulu o te tu le pui ma tu ya tu o se sta se falongo mai lo leo matatala mai le pui o te ulu fale atu ya te ia o ia fo i mau matatali sua fatasi aleluia aleluia o ia festa lai fa uta o te vave atu wa ya o fo le taui o te taui tasi atu ya o te o le alefa le o meka o le amatanga malangatanga o le mua ma le muli i le suafa Yesu Keriso amen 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 alo sau ia ne ngalo ya au tau o lo ava no lava tate o leina tolu fita siri mai vatolu ala tatalo mo na tangata mental health e umo lo fa ye fa le tonu
a tātou te talo mo ni tangata tātou te le te talo tilo a lalo a tātou te talo mo le peia o le nofo mai o talani a le o tātou o whaatasi i o wau aulo mātou ta mata talo mo mental health patients uma lava i New Zealand o lo o iai counselling o lo o iai therapy o lo o whaia o a uma fuafuanga le atua e lo iai mātou te talo ia loto totoa ia ave iai le loto tutu mau tutu mau ia latou sessions ma latou whawhiangainga ma latou counsellors le atua o a latou care plan ma mea uma o lo iai tamā isi i atu i laua fio ma fau le tangata le ti a polo e fia e tau mawhai le atu ai e ave ese lo mātou mafau o le mafau na au mai i laua fio le atu ai lau wha malolonga tamā alofa atu le atu ai ia ola ma ia tūla i mai ngā luenga a therapist ma counsellors o lo ngā lue ma i lātou ai mai se tonga fitinga fo ma i le atu ai tatalo le uso mo e o lo va ia i lātou i to tonu o maota o lo ia i tamā o e mātutua ma e wha aleonga lua tausanga ia e mai se ia autala vou le atu ai mātu te tatalo le atua ia that there be a change tamā ia se tala fou ia se tala fia le atua ai wa maua se wa vai atu o maua le meta o le breakthrough tamā ia i lātou fisosoani le atua ai pa i atu pa i ane pa i ifu tatalo i ainga a singa ia le loto mau ia le loto mau awole vavetongia le solo le atu ai ono sai a fai o e asi matala noa le atu ai ia le awone ngalo le alofa le atu ai pa i atu pa i ane ia i lātou fa maise fa fia fa loto te tele a inga le atu ai e o lo fia ngai manai fa nau ia po tangata matutua foi o lo i te tonu o mental health mātou te tatalo le atua i mea uma le atua e mawhai ona whaia le tangata ia whai i lora mālosi a o mea lātou te le mawhai a asia si atu pa i atu a vatu se tasi e wha mea ia i lātou a walo lātou mawhau ma le ngā o io inga ina ia toe mautonu i lātou i le olanga nei o lo iai i le suafau ke riso o ole atu ai. Amene ma amene. So we prayed for mental health. Monai tangata dementia. Wangalo dementia. Tama, we pray for imo nai tangata o le mawhau. I know wa mato o mai fo i mato, not you but me. As itau sanga le atua le atua mato te talo fesua soa ni mai le atua. Ia le whaapale pale le atua i o mato a inga. Le atua le taimi o le va ai mai le matua o le tau sanga le atua. Ia awone ingalo le lofa le atu ai ne i vave ona momoli mātou i whale tu uai tangata ne wa ata mai sau i momoli ita le atu ai a lele i tai umalo tamata talo ia le nau le tausi matua le tausi ainga le atu ai e fisoa soani ia i lātou le atu ai ta talo foi mo whale mai o lo iai i lātou whaafetai le atu ai o lo iai le poto ia i lātou e fisoa soani na i o mātou tangata ai mātou te talo le atu ai le mafau na o la o fio lava e te iloa ele ai loa lo mātou mafau o te le whaingata God, with the talo e mawhai lava ona e whaia wāwenga le atua e maise i e la iti le atua e le itai e tala vō si atu, fisoa ni atu whaafia ina o lātou loto i mea o lo iai i ni pēsenga le atua e whaitau ina o a fionga i sesi o si atu e te talo le atua i whaapea ona lātou whaalongo ina ai le i au folanga mai te tonu o a fionga ta mā le te talo le a vatu ona o ke riso lo mātou wali amene ma amene kalo fai dementia ioe ia le atua pepe fou wa uma isi mea pule o se fia te talo mo i la teo pa anga le tio Samoa ma sani na vili mai aleluia ma la tua i ala auli ma le ainga o pe mita ma i putau le laki ma le ainga oli ana ma le whanau ia o tua mafa foi fe alofani aleluia ia o se amaya se upu mai lana fiong pa ia ile Isaia fast fulu alona fai upu aleluia
e lua iva. Na te avatu le malosi e o vai, a oe wa lei se malosi, na te whatupu tele i le malosi, e vai mati ngā ina ta mātutua, o tau le lea fo e pā u lava i lātou, e whai mai a oe whaatali i a Iova, e toi whafo wina o lātou malosi, e si ai o lātou apa au e pe o a eto, e whemo e ai le vai ia, tu ina tuai le tina i a whealofani, e iai le whaamalolonga mana le atua i a te ia, ma le whanau e fo isi ana whanau la vile mai o lo mau e mai tanga ia whaafaingo fie e le atua le aso ma le masina i tu ese ai i la ua ma te ngata fou, aleluia, tu ina tu fo i le tina i a mafa, ma iava, ia lau whaamalolonga i a te ia o matuwa ai a lava, lau whaamaoni i a te ia whaawau lau whaamalolonga i lo na tino lo matu tama, tu ina tu fo i a ai poi, aleluia, o lo maua fo i mai le tino i suafa malo i sukeriso o whaalava e malolo ai o ia tu inatu fo i la uli ma le ainga es masari na vili mai ia le suafa malo Yesu Keriso e tuli i loina i lana whaamalolonga le tamama le sina ma le whanau ia i lana whaamalolonga ia tu inatu ai fo ia pe mita mai putau aleluia pa anga le tio Samoa i le suafa Yesu Keriso o whaalava e malolo ai la ua le ngata i le whanau e mana tua i la tio waile ai se me lilo si le whanga le tua wa ia fetalai o manatu ai ati o tau o manatu le manuia e leo le malai tu inatu le laki ma le ainga atoa le suafa malo Yesu Keriso e siti atu ai le laki o lona fatua tua e vili mai ai ati o e le fafine sa ia le puna toto se fululua tausanga o maua o ia le puna toto ai fai mai ai o le fafine e tele ni ana tupe fai mai ino wa uma atu ana tupe sa ia i fo i mena le fia ai o ia i fo mai ai ua na langona lona fatua tua na ia whaalongo ia Yesu Keriso pau ale mea na ilona loto fia pai atu ai tu pau o la eio Yesu Keriso e malolo ai na whaalongo ina Yesu ua le ai se mana aleluia a o le fafine le na pa i atu tu pa o la eio Yesu na malolo ai feta la Yesu o lou fatua tua e te malolo ai aleluia tu ina tu foi oliana i le suafa malo Yesu Keriso mato te mana tu ai le tinaya oliana sa le falmai le suafa Yesu Keriso o lava e malolo ai ia oliana ma le whanau e festalai e muli atu nei whailonga i e whatuatua e tutuli o tau te moli lo ingo e tau talatala o tau ngana fou feta ngofi o tau ngata a whaifo e inu se meo ti ai e lea whaina i lava e whae atu o matau lima inunga e mamai wha malolo ina i tunato ai fo i so sista in lolo o maua le kensa i Australia le suwafa Yesu Keriso i ailana wha malolonga i ate i o ame uma wha ina uana o le mana Yesu Keriso e mawhai ai me uma o ia festalai o tau o mai a tau o tau o mai singa ina maftia venga o au e malolo ai o tau i o tau a moina la uama mai o tau whaoa o ia tau o au leanga maluma le loso maulalo o la mauale o tau malolonga mo o tau nganga o ai avenga o fiela uamo o la uavenga fo ia mama ia le suafa Yesu Keriso amen amen thank you to Loto o le atatalo mo le staff le Radio Samoa Yo va aulu mātou ta mātou te si atu i la wafio le staff uma e ngā lulu e mo le leiti o Samoa a mata mai a lui ma ane se ia o mai i lalo le atu wai i e o lo upito i titia i lava ia i lātou le tua mātou te tatalo le atu wai whaafetai mo le wha maoni ma le nau ina ia mawhai ina ia whaia ngā luenga o lo fitau i ai e le ni ngā luenga e whai ngofie e le ni ngā luenga fo i e maua ngofie le tama a tatalo mo le atamai i taimi o news taimi o le tala o le tau le atu wai mea te tupu mai le atu nuu ma le tau whaailoa atu i tangata whaafetai le atua e mātou te tatalo le atu wai i le anganga o le ngā lulu e whaatasi le atu wai fisoasoani o le tasi ma le tasi ia sanga malosi ma ia sanga malosi pia tatalo mo le sosia ia po tupe ma whai ai ona sanga whaalau tele ina a lātou polo kalame a wale lumana i le atu wai o le polo kalame tatalo mo lui ma ane le atu wai ma le tutu mai le foe le atua
e le whaingofia, malu puipuia e te talo, i la ua i te talo, e le whaingofia e maisi taimi e whaingatā, taimi o le lolo wā, o mafutanga matangata le atua pa i atu, pa i ane le atu wai, ia te i la ua ia, e maisi e o lo ta ina uma ministries, e o lava ia saufo i male ministry o lo ia i mātou tamā, ia a fia o lātou a inga o no le wha maoni, ia a fia le atu wai, le mea o lo ia i le atua, ia i loa le atu wai, au le ali i lea, o le tamaitai lea, e tala noa mai le leiti o na te tauina mai le atua awa, e le lilo i se mea, e le lilo se tasi le atua, wha manuia o lātou a inga, malupuipuia i lātou mātou ti tatalo, wha afu i lātou le atua i lo walofa malaupuipuinga, ne i ai le atua ni, o a tala e whi avea i o a uma mea uma le lalolangi o lo mātou o la ai le atua, ia puipui i lātou le atua na i o lātou a inga i le sua fauke riso, o le taimi lale nei, o le ole au tatalo tatalo mai i le Filipi, o le taimi tonu ale nei, o le taimi e te mawhau ai, le tele ia o e tutu i le vapo le au intercessors, a tonu e wha fonga mai, ia pele wha fonga mai fōi. Ai mātou o le tatalo, le ata talo mai o le efeso e ono, fai mai Paulo, o usoe, o le toe upu le nei, ia o tau lota te tele i le ali, ma le mālosi o lona mana. Ia o ofu au tau i ofu tau a te atoa mai le atua. Ina ia o tau mawhaia o na te e atu i tonga fiti a le ti a Apollo. A wata atu te le tau matangata, a o li isili, mawhai pule mali i o le pōli uri. O le neila lo langi a toa maanganga leanga i mea o i le langi. O le mea lea, ia o tau tango ai ofu tau a to atoa mai le atua. Ina ia o tau mawhaia o na te e atu, pe a o i le aso vale. Pe a uma o nau tau whaia o mea uma, tau te tutu maua i lava. O le nei whai mai Paulo, o le nei i nā tutu mauia o tau o fusia o tau surunga titi i le wha maoni. Ta ma, ia o ofu fo i o tau, i le ofu fata o le ami o tonu. Ma ia wha ase e vai ina o tau vai le sau ninga o le tala le lei o le file mu le atua. Ia wha o popo i nā mea uma o na tango atu le tali pupuni o le wha atua tua. Tau te mawhai ai o na tinei o ufa ana whana uma. Lava, ale o lo leanga. Ma ia o tau ave le pulo o tau o le ola tanga ma le pelu o le anganga. O le afionga le a le atua. Ia o tau tatalo i le anganga ia so uma lava i talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tau mata ala pea i le nei lava mea. Ma matuata usisi i le whaatonga. Mo tangata pa ia uma lava. Mo au fo i o Paulo lea. Ai whaapena o matou tai uma lava i ta uai i. Ia tu ina mai le upu ia te au ina ia o wha malosi. Tu atu le upu i o matou tai. Ina ia wha malosi ma tau tala atu a wafionga. Wha airo atu le tala le lei. Awane i lilo le atu ai. Upu lava lea o no ti ai. I la tau le mai Paulo na no ti ai au o na upu lia. I le sā vali na e ave i a te ia. Ina ia wha malosi ai o na tau tala. Pe o na tatau o na o tau tala atu ai ta mā. E te le mawhale. Ai mātou te tatalo le atu. Whawhetai mo intercessors uma e te tu i le vale atu ai. Te le nau lava e kalesia uma le atua. Le atua mātou te tatalo ia puipuia i la tau le atu ai le taimi. E taimi o le taua. Taimi o le taua ma e ua la tau pikina i ai whaingatā le atu ai. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo i ate i la tau. Wha malo sia i la tau. O laua fionga lava le atu ai. O aua fionga lava e tāpā ina i taimi wha pene. I wha manuia, ia manuia. La tau tau tua le atu ai. So se mea, so se e kālesia, so se wha alapo te potonga. Ia e mai se o lo iei tiute i mea o lo iei i le nei lalo langi a toa e iai mātou. I le sua fauke riso whawhetai. Amen. Sao, I think. Pia la yese tatalo. Se kalo panga tuetsalo. E la u mana onga fo lea lo me ma tu loto langa o lea wa. La pata ia tātou le tūlanga o le tau le whai ungo newa yaso. Ia, tā tia tūlo ama whanwhana e pelanga leo le tua mo tātou le whai ungo newa yaso. Ia, i lea whāpe o na tautaua mai. Whāpe ala e whai mai o le aita talo. Nai, e ila utala po lele no whai atu i le tātou tunu le nei afiafi. O le tala le wa ai tau e wha le tonu le vai yaso. Le whai ungo le vai yaso. Ia, a o le tuia maanga le tangata o talitonu i le atua. Ia, e whapena lava, o le tau mai le atua, a whapea wo atu tae au. Ia, e langi le lei.
ia lo anga le mai pele tu ia te tatu o le talala le na mo tatu fa un le yaso ia le cyclone Vaianu Vaianu ia mo pele tatu tunu se tau matango fil fa un le yaso wa mai lau saula me le fa sina ta talo na le ia la wati mai sa ma ta talo io va au matou tama o matou to ia to watu la wo fio le to pe no matou fa longo e fa fefe mai lava I matou ele tau le tala le tau tama o ai pule I matangi o ai pule I mea o ai pume o mea na e faia le atu ai matou te tatalo po fea o vivili ai nei matangi le atu ai ele sili lo lato maloti tama matou te tatalo fa atoa matou loto pui o matou a inga le tu o ani mea o fa le tonu le atu ai ia matou tari tonu le atu ai e ai le fa tua le tangata o lo vala au le atu tama malutia New Zealand atoa le atua mai lunga le North Island se ia o le pito I saute o New Zealand atoa tama ia ia le atua e o lo maua e o lo fa le tonu a inga ma mea ono no foi talo fai mato te talo ia maua le fisosoani le atua ina ia fa malo sia o lato o lato no foanga a wale fa tali atu le atua fa fetai mo le malo ma le mato va atu le atua I mea o ngā luenga o lo faia a wale tape na ina le atua ia ila ua fio le atua ia sao mat ia ola oe o le a feo a I le taimi le atua I le suwafa o keriso matou te tatalo whaafetai mo le tofa whaafetai mo mea mo le matamau o le malo ma mea o lo faia ia e mai se lava le nau le atua ina ia sao a wa o le whaailonga uma lava leo le mautuni nga o se malo le atuai o le lava tatau I taimi o popua ngā whape nei tama ia iai le file mui a inga le atuai ia iai tatalo whaafofonga ia mātou tatalo ia mātou wheoa I maro mātou nau le atuai ia wa aiatu le neipa wa aiatu I o le atuai a fia a iai sa mea mawhai o na mātou tūla iatu po o a mai o tau tama ia whape nā o na mātou wola I le atunu ua mātou iai nei tama so ani mai tama o la ua fio lava le atuai e tu umatu iai o matou fefe ia tai matou fefe ai le atuai a o la ua fio le atuai matou te tatalo whaafetai tama e tu uatu lo matou wha moe I la ua fio o le ona mea uma lava I le suafa o keriso amene ma lo safu ia malo lava ia Samoa ia atonu ia walu lava ile atua le tatalo vi ia le atua malo tu loto malo whaafetai mo o lo tatalo mai a inga le atua pe ona whaafetai atu tu loto whaafetai le tapua inga whaafetai le nau ia po le whaafofonga mai lava le atua vi ia lawa fio whaafetai mo le fionga le atua ia o tato o mai si ui ia manu ia tele le alo atu le o salo me mito mo le nei le tau alo atu ile weekend ia masa iwa tuloto le au mispati ia ma le whaai unga o la tātou polo kalame ole tatalo mo oi Oh
Uapa atu inamai. Uapa atu inamai. Uapa atu Suapa
nalangale pipili alofa mai le ai se auro se ario le sua faia le pule tula ia masavali wasa oloto mavivi eta sile suafa hemawai le mana hemawai le ola le suafa o Yesu usita ia temoni e malolo ai mai uafa asa olotoina ila to asa isaitia tauina fa atua le suafa le alo ole atua eta sile suafa hemawai le mana hemawai le ola le suafa o Yesu haole ia fio ile langi ola na feta lainga na te whaailo aloingoa iluma olona tama iata uatulona suafa iso se tangata eta sile suafa hemawai le mana hemawai le ola le suafa o Yesu lana polo ainga fainu umama so tala ia tulona malo itangata ia salamo fa amalolo ma papatiso le suafa o Yesu queriso eta sile suafa hemawai le mana hemawai le ola le suafa o Yesu le suafa sili sili ei foi ai tupu mali tau tau elau lau faiva toa tutuli ai ta
Nai pese le nei foi vanga le fiafi fa penao na te walunga tuai le tautua nai tina. Salome mitso moe le ngata foi lea. Ya o le tiula tina po pasta tuloto. Ya mata iva mispati pe ni le tato pon kalame le nei fiafi. Ya wa le mafai ona pa au mai le tina ya talo sanga se yuli puli tiwa toa. Ya wa le maua foi le malosi le tino. Ya wa foi le fa wa wino le tato por kalame le nei ya fiafi. Ya ile anga le leo le tu le tina ile na fa malolonga. Ya matatalo ile tu ina ia fa penana so wino lo tino ile toto Yesu Kiristo ina ia maua oe ya le malosi to fa tasimai le tato por kalame ya e se taimi oiluma. Ngale le foi le tu le tu tali wanto naitina. Ye mota malawa le nei po fa time mo le fa tanuina o le tato por kalame pe o nei le nei vaanga le fiafi ya maua pele ola mo le malo se mesi ma fo fo le mai le tua fa wa wai le vala awina ina ia so swani le tato tinu o ina tu fa pena ona fia mai a fia ngai ya mama i o le tino ya o le nei so ifuanga o tato yai te foi malal tato por kalame le nei le aso ferreile o le vaiaso a sau pe atato wolia sola ma se malosi mai le tua faftai foi na ia tato wo manai paanga ropeta pele masina se Selina siosi faftai le fatasi mai peni se tavili fa atusa nga solo ma lol se fomruia faftai le fatasi mai le nei foi vanga la fiafi ya me se lava foi wo ma paanga masani pe ni il tato por clame o le nei foi vanga o le po ya nga leile tua ma o tau i malolonga le ngata foi lo fuanga mo fai unga le nei vaso manatua ya le sa tatu talo ti le tu le nei fiafi na ia mo si tau matango fia mo tatu i le fai unga le nei vaso lo vala uia mai le va ai tau i fa le tonu ya le tulanga pe nei le talo le tau mo tatu le fai unga le vaso ti munga matangi ya peisia fa ya o vai anu le pie tau tau mai ya mo tatu fai ngol ne yeso ai tatu tu vai matalu le tu le se me faintai tia ya afa pe fale tonu tu longa le tau ya vai le sa ngole mu o oi ma se wainga me so se fanau ya na yu tatu tu a sina ya po na yu tatu tu a mat tu o lo fa penauna tau simot malawa anga le leile tu mo o tau te le polu manuia tele nei vanga la fiafi ngalei foi le tu i malolongo le nei po lo fatela tu mo o tau sfut fa minuto na talo le tu las furu manatu ia o le taulunga fu na o le tato por club le nei vanga la fiafi manuia tele malolongo le nei po le ngata fu lo fu fanga fa un nei vaso felo e tato le songa fu le lo fa mranga le lei o le tu sausi fa no se fa so fu ya ya ta uatulona suafa se tangata eta sile suapa hema waile mana hema waile ola le suafa o Yesu lana Fainu mama so tala ia tulona malo itangata ia salamo fa amalolo ma papatiso lesu afa o Yesu Keriso sile suafa hema waile mana hema waile ola le suafa o Yesu